Найми ма аьлла, Найми аьлла, цунах бахтарийра. Найме, цолчин Найма, Найма. Обидел вас, исправить до, иштта Наме олий. Ва алейкум ассалам, а что, ма дуй, мукшай вуй? Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах, дика ду кхузахь хьал. Валла, дика хуьлу те кху вовшах. Дика хьал те вай. ЧӀогӀа галдаьлла вай хьал бакъдерг дийцича, я Аллах. ЧӀогӀа эшна даьлла кхара Дала. Де мел долу тӀедалар доцург кхин талуш доьшуш хилар хьал, субханаллах. Аллах Дала диканиг дойла кхунна. Вежарий, цӀа яра вайн голосовой чат дӀайолаелла, иштта. Цхьацца хӀума вайн хӀинца юкъе довзуьйтур дара вай. Тахана, иншаллах, вай вовшахкхетар, вайн в первую очередь, хӀинца намерение, каждый саг вац оха чу вистхила йиш йолуш, шайн дог-ойла хӀума касаемо хӀинца, иза, если развал хиллачул тӀаьхьа, короче, церан хӀун, цига мила гӀор ву, веча вайн, короче, хӀун накъосталла хир ду, если вайн зе хир делахь. Тахана же дац, можно сказать, вопрос поднять дина по всем информационным вайн йолу каналаш чу дӀа а, сехьа а и моменташ обсуждать дезаш, и вопрос поднять дан дезар дара вай, оха чу вай йийцуш я демократи яц вай, оха чу дийцуш тахана я тагӀут дац, оха чу дийцуш тахана Делан дин тӀера дӀауза цхьанна кхечу направление дӀавуьгуш саг а вац, иншааллах, оцу хӀуманна тӀе дац. Вай дӀа а, сехьа а белхаш ду, массанхьа къамел деш ду, вай дистхилуш ду, иншааллах. Тахана хатта езачуьнга хатта а хоттуш, дагадовла дезачуьнга дага а довлуш. Иштта понемножку хьадахьаш ду яра хӀуманаш, вежарий. Тахана йолу вайн тема большинство хӀинца касаемо развала, юха развал дӀахӀоттийначул тӀаьхьа муха хир ду и. Юха низам дац, хӀора сагаш ша вистхилуш верг дац, вежарий, хаза. Бисмилла, вист а хилуш иштта. Перебивать ца веш, сий тӀе а ца кхийдуш. Цхьа здравый хила ца хаза. Пределы разумного ца Аллах реза волу вара хаза гӀиллакхаца царна вовшах дист а хилуш, дӀадахьийталаш яра гӀуллакх. Ото я тӀаьхьара хан дац, мелла уже гена долуш ду, и юкъаметтигаш лар ца еш. Сий тӀе а кхийдаш дац и хӀуманна, иншааллах, вайн юкъе долу лазар дац, дӀадоккхур ду вай. Воккханиг воккха волуш, жоманиг жома волуш. Со валла шуна, Аллах реза хила, бисмилла, дӀадолор ду кхо яра. Нийса боху, Муайд. Иштта воккхар дац цунах. Хьажим вовший ларан, ша хӀу ала деза, шен цхьа сиха а ца луш дуй, иштта дӀагӀур ю вай хаза, бертахь. И тара хиш вуй аса уьш? Хьоьга иштта хаттар дийр дара ас первый Аллах. То, хьоьга ладугӀуш Ӏийна со оцу Диасе каналаш чу, алхьамдулиллах, ца хаза вистхилла хаьа хьуна, цу хӀуманна дика кхетам бара хьан. Муха хета хьуна, если вайн тахана, эс дӀахӀуттуш волу, олу эс вайн аьлча, оцу Россия эс хӀинца тахана, примерно, паччахь бу бохучуьнгара. Цара шайн саг хьа а валийна, дӀа а хӀоттийна. Если вайн цунах цхьа зе хир делахь, если вайн бусулба нахана, оцу Кавказе вайн къомана новкъарло хир елахь, иштта вайн бозучаьрга вист а хилла, и вопрос поднять дина информационный массанхьа, довза а довзуьйтуш, оцу тӀе къахьегча муха хета хьуна? Иштта оцу Украине болу наха царна дага а болу, я имею в виду, циге болу, вайн бухе болу вежарий бац. Примерно, из батальонаш, юха оцу гӀуллакхана лелашчаьрца царна обговорить дина иштта вопрос айдича. Нийса хета хьуна я ца хета, хӀун эр дара ахьа оцу хӀуманна? Со валла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду, вежарий, массаьрга а. Делахь, ахь вуьйцург со вуй те бохуш, хьара сон хӀокху чохь дуккха хаза, кхетам болуш вистхила, тӀаккха хьалха дерг, тӀаьхьа дерг, дика дерг, вон дерг довза а девзаш. ХӀокху чохь нах ма бу, сон ладоьгӀуш Ӏаш ма вара, ладугӀур долуш вара со. ТӀаккха иштта таппа догӀуш ладогӀа возможность хилчий, доккха хӀума ма ду, шу хаза Ӏаш ду массо а Делан хетарца. ХӀинца ахь динчу хаттарх лаьцна, билггал хӀума хаьа вайна. Цхьа билгалдаьлла хӀумаш дан ма даций вайна, и цхьа белгалонаш олу-кх вай, цхьа белгалонаш, аха, хӀинца мархаш тӀеяьхки, аха, аха, хӀинца-м догӀа хир дацара хӀокхунах, иштта цхьа жима кхоьлина хир ю, хӀинца хӀокхо догӀа тоьхна ца Ӏаш, 30 детташ, ша а тухуш, кӀореш олу-кх вай, хӀунда олу-м ца хаьа суна. Иштта и хир ду, иштта цхьа белгалонаш хуьлу-кх вайн тӀаккха. Вайна Дала хьагойтуш йолчу белгалонашка хьо хьежа волавелча, массарна а, даже со санна волуш цхьа атта хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьучунна а, делахь цхьа данде хийцамаш хила герга кхаьчча-кх вайна, иштта Дала вайна беркате, бусулба нахана беркате хилийтойла уьш. И гуш ду вайна массарна а, тӀаккха цигахь гур цхьа баккхий вай гӀуллакхаш вайна хууш ду, вай дукха ца дийцчи а. Россияхь хила герга болчу хийцамашна, и Ходорковский шен ахчанца, ресурсца, хӀо арахьа болчу ницкъашца, хӀокхеран лобби олуш цхьа хӀума ду-кх шайн, оцу лоббишца эцна кхача гӀерташ воллуш, иза а ву вайна билгалваьлла хьан къаьсташ. ТӀаккха цуьнан дуьхьал, валла, иштта и воцуш цхьа кхиниш цхьацца баа бу эцце баха гӀерташ цхьаберш, суна ца хаьа, цхьа цӀеххьаш гучубовла мегаш берш хир бу, вайна хӀинца цкъа точно билгалдалаза дуй, хӀуманаш хила тарло цигахь. Ну, в данный момент, валла, цхьа прогноз я, иштта хир ду, и хир ду ала ца хаьа суна, хӀинца лаьцна аьлла ахь динчу хаттарна дала жоп, хӀинца вай чохь хуьлуш волу баккхийчарна, Жамбулатана, воккха жима дац, иштта хӀуманна кхетам болуш ву, иштта тӀаккха чохь болу вай вежарий, кхидӀа берш, мийгаш бен суна бовза а ца бевза. ТӀаккха церан иштта вай массаьрга чохь хьахош, иштта цхьана хӀуманна тӀекхача тарлора-кх вай хӀинца билггал ала, делахь хӀара ду вай, и дан деза, я вай хӀара дан деза аьлла, иштта цхьа дан дезаш долу хӀуманаш хаа ца делла суна, единственный, цхьа хӀума доцург, и даима, и цхьа керт тӀехь йолу позици, и дӀахецахьара вай, и керт мичча агӀо воьжча а ца нахь. Делахь и цхьаберш догӀуна, дехьа агӀо воьжча, дика долуш положенеш хуьлура, сайн леларехь, сайна тосаделларг боху ас, хьуна уллехь хуьлучул, хьуна дехьа оцу кертал а, оцу дехьа баррикадаш хилар дуккха а гӀоле долуш ду иштта. И цхьа агӀо лаьтташ атта хилар ду, и мичча агӀо ваьлла а ду. ТӀаккха вайна иштта сиха дуй вешан, дийриг да а дина, цхьана гуллуш верг, цхьана хаза гулвелла, цхьана ойлан тӀе а даьхкина, хӀара суна иштта ду, хӀан-хӀа, иштта, вуьшта, я со ладоьгӀуш Ӏийр ву, вайна хаьа, ладоьгӀуш Ӏийна йолу хьакъ юьйцуш массарна хезна хир ю шуна. ТӀаккха иштта вайла еш хӀума дийр ду-кх, ас шуьга ладогӀар дара-кх шу, аша дика а дуьйцура, сан дац кхин пока дийца коьрте догӀуш хӀума. Сан Дела шуна баркалла дера, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ реза хуьлда, Итар. Дика вистхилла хьо, иншааллахӀ. Бейбарс, хьо марша вогӀийла, сан ваша. Хьо хье волчу мел а сагатдо уже, иншааллахӀ. Дика ду хьо марша ма гуш волуш. Хьадис. Ахь хӀун арадара оцу гӀуллакхана? Хьайн мнение ала, хьан вистхила йиш яла. Ше бохуш ду я? Ду, ду, ду. Ассаламу алейкум. Со пока занят вара, вал, цхьа дешча ладугӀуш аш вара со. Хьанал яц тема? Напомнить деза суна. Ну, вайн тема хӀинца основной тохана и примерно Россия долу къам дац, цига иза развалиться а дина, ван а вена цхьа любой цига хӀинца цара дӀагӀо тхан паччахь. ХӀинца вийцуш волу хӀинца со кхо цӀе екхира-кх и тарас, и саг вац. Если цо ван а вена, вайн зе ду теша цо дер долуш, ас сен бохуш ду иза? Цхьа видеообращение, оцу юкъе цхьа запись ю цо къамел деш, если надо будет, против Кавказа я автомат подниму бохуш. И хӀун яра оцу хӀинца, субханаллахӀ, вицвелла со. И тара хӀун яра оцу хӀинца, хӀун цӀе яьккхира кху вайша ма даш. Ходорковский. Ходорковский. Ходорковский, ладно. Иза тахана примерно хӀун дог ойла ю теша оцу примерно, и даже дӀагӀоттича вайн цхьа новкъарло хир ю я яц аьлла, и вопросаш дара вай, кхин цхьацца вопросаш обсуждать йир ду вай, иншаллахӀ. Валан со. В первую очередь, да, сомнение, муха аьлча, и Россия полностью развалится, да, и каждый регион шайн независимая республика юкъаяьккхахь. Первый вопрос касается в плане экономически, дукха. Россия — это Питер, Москва и Московская область. КхидӀа уже регион ю, там Уфа, Казань и так далее. Если полностью отсоединиться дой мел йолу регион, в принципе, цхьа ресурс яц в плане газа и нефти. И чтобы сохранить свою зависимость от ресурсов, чтобы экономика латтая, они не захотят отпускать остальные регионы. И первое мнение ю цо. Дальний Восток, цигахь дукха ресурс ю, Сибирехь дукха ресурс ю, вай Кавказехь дукха ресурс ю. А кто захочет примерно отпускать с такими богатыми ресурсами регионы? Муха аьлла хета дара, муха хета? ВаллахӀи, оцу хӀуманна иштта обсудить а, оцу вашас яздинера. Иштта каждый чу мнение хала гуш, иштта къамел хьала айдина дара вай, если что, вайн цхьа понимание хилийта. ХӀунда ахьа ма-аллара, большинство оцу тӀедогӀуш ду-кх гӀуллакхаш дац, хьадис аша ма-аллара. Каждый чу хӀунда шайн мнение алаш дика хир дара вай юха. Бейбарс, хьан йиш елахь, хьо вистхир ву кху хӀуманна, хьадис хьан валахь, ахь вала аьлча дац, кху вежарий де яц, я вистхилийта бара вай, иншаллахӀ. Хьадис. Хьадис занятый волчо телефон тӀехь Бейбарс вистхила. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша а догӀу шу шадерш. Могуш лели, вала лой со. Ва Ӏалайкум салам ва баракатухӀ. АллахӀ салам-маршалла хуьлда, марша вогӀийла. ВогӀийла, цара юха волу, хьажин, нах вац телефон тӀе, хир цара хилчунан тӀе ду. Давай, давай, тогда, давай. ХӀун ду, Бейбарс, хьо волчу, муха ву хьо? Нормально, кхин хӀара ду аьлла хӀума дац. Сайн чу а веана, яа хӀума йиъна. ХӀинца шай молуш Ӏаш ву-кх. ТӀаккха хӀинца оцу хьолах лаьцна, по-моему, ас, вай массара заметить дина хӀума дарий, ас цхьа-ши бутт хьалха и хьагӀ а дира. И мел верг, выступать деш верг, Навальный хуьлийла, Ходорковский хуьлийла, Гудков хуьлийла, Политков хуьлийла, кхинаш и гӀазкхи бохуш берш, цхьаллиг цхьаъ царех, и нохчийн махка шайн независимость йолуша, шайн пачхьалкх йолуша отделить ян езаш ю аьлла, цхьаллиг цхьанний багара долуш дац. Царна ца лаьа. Царна, они вот этот сюжет им вообще не нравится. Цхьанний багара долуш дац и. Они за этот Кавказ, хӀинца хьадисо ма-аллара, за Сибирь, за Якутию, за Магадан, за это всё, и за исконно русские гӀаьскхи и латтанаш дац уьш, но они за них будут цепляться и пытаться Чечня дӀа ца ялийта, хӀунда и эффект домино ца хилийта ду, и тахана Чечня кхана, Дагестан кхана, Ингушетия, иштта ца хилийта, оцу хӀуманна они будут цепляться за каждый регион, уьш дӀа ца бовлийта, хьадисо ма-баххара, и нийса ду, и гӀаьскхи меттиг, и Московский области, и Ленинградский области йоцург кхин церан ни тӀитӀа я яц церан исконно шай. Дуй, а уьш кхин цигахь я газ яц оцу латташ тӀехь, я цхьаллиг цхьа земельный ресурс йоцуш ю уьш, короче, дуй. ТӀаккха вукхара иштта методом домино Чечняра дӀа а йолийла, отсоединиться дахьа, и гӀаьскхи мацалла лийр болуш бу, царна хаа а хаьа, шаьш мацалла лийр дуй. Цундела они пытаются удержать шайиг дуй. Таханлерчу дийнахь и земельный ресурс церан мел йисана ца хаьа суна, оцу Украиница дерг а просто так доладелла дац, оцу, хӀун яра, церан дика латта ду. Церан земельный хьоьлу, космический оцу хӀуманашна добывать еш йолу и Менделеев таблици юккъера дика хӀума ю оцу Украине латта тӀехь а. ХӀинца цигара шайна яккха гӀертачух тера бу и чисто финансовые вопросы. Уй, оцу хӀуман бай царна, оцу хӀуман бай я чисто финансовый вопросашан бай я, кхин и цара карадерзийна долу латташ, карадерзо гӀерташ долу латташ, царна кхин оьшуш-м дац соьга хаьттича, дуй. Чисто финансово оьшуш ду, иначе они умрут с голоду. Просто вай санна, вай санна, хӀора регион юй, хьадисо ма-баххара, кхидӀа ерш регионаш ю, шайн национальный регионаш ю, кхидӀа ерш. ХӀора регионна и нацменаш, хоп, аьлла хьалагӀоттича, суна схьахетарехь, ша верг оцу Россия юккъера сиха дӀавер вара-кх, уьш шаьш битина, я церан дан хӀума а хир ма дацара. Ну, ца гӀовтту. И вбить дина, в голову вбили, Россия йоцуш шу мегар даций, шу мацалла лийр дуй. Дац дера вай мацалла лийр, уьш лийр бу-кх вай доцуш мацалла. Царна хаа а ма хаьа, цундела цара вбивать до-кх, хӀо доцуш шу лийр ду бохуш. А Ходорковский, кхечари дуьйцур ду и къамелаш. Чисто из-за этого дуй. Царна милла а вагӀахь, царна ахча дезар ма дай йо. Царна ресурсаш езар ю земельный. И ахча хилийта. Цундела цара и къамелаш дийр ду. Но, Дала мукъалахь, церан чекх-м дер дац. Будем добиваться своего. Вай нохчаша, вайн ма хаьара уже сколько столетий. И свобода езаш, и вопрос, нохч къомана и вопрос пожизненно открытый ду-кх. Из-под этой кабалы уйти дуй. И открытый хир а ду. Вукхара иштта хьаделхьара и вопрос дуй шайн кӀелхьарбовлар. Ца хаьа, при моей жизни это будет или нет, но надеюсь, что будет. Сан кхин ала хӀума дац хьуна, сан ма-ваххӀи цӀа чунна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Маршалла, Абу-Муса. Муваххьид, ассаламу алейкум. Цхьа хаттар дара сан. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Маршалла, хаттар де. Дела салам. Я со хезаш вац кху чохь. Бейбарс, хьуна Аллах реза хуьлда, хезаш вара ван хьо, хезаш вара ван. Просто отвлечься ца дира ас, Аллах реза хуьлда. Гумс вистхилла бара ас. Юнус вара вистхуьлуш аьлла бара ас. Ца хезара шуна вистхуьлуш? Марша вогӀийла, Гомс, вистхила, вистхила, ас сайн хаттар тӀаьхьо дийр ду хьуна делахь тӀаккха. Сан марша вогӀийла, сан хаттар дац, иштта салам вара сан. Ассаламу Ӏалайкум, сан хезаш ву. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий, салам долчу къинтӀера довлаш. Муваххид. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Да, мегар ду сан мнение даже. Да, вистхила тогда. Денис, йо, сан. Просто кхера доккху церан, шайга яйъа дуй. Дальше видно будет. ХӀума кхидечи бихуа дац конкретно, хӀун йистхила ду цигахь. Ас ма аллара, мнение йоккха сан. Может, цара шайна юкъахь, Америка царна шайна юкъахь шайн барт бан там бу. Оха Европица барт бан там бу цара. Скажешь, подешевле газ ег, нефть ег, кхин ег. ДӀаюхкур ю, главное, аш со территории регион шаьш, точнее, Россия разваливаться ца дай, а бахьанаш лоьхур ду аьлла хета. Со велан. Алла реза хуьлда хьуна. Борз, вистхила, хаттар далуш вара-кх. Алла реза хуьлда, Муваххид. Муваххид, со-м, и Руслан Кутаев вац, иза кхайкхича, иштта кху чу эфире интересно хир дара аьлла гӀертара, иштта хьан аьтто белахь. Иштта и дара со велира. Алла реза хуьлда хьуна иза. Мила ву теша Руслан Кутаев? Цунна вовзам ца ву, цунна со ваша къинтӀера вала. КъинтӀера вала хӀума дац, проблема яц. Руслан Кутаев боху. Оцу ютубе чохь ю цунна иштта видеош вай, нохчий ву-кх иза, хьал цӀа набахти чу а ваьллина лаьттира иза, вай нохчий цӀера бахар, Сибрех бахийтар, вай нохчий бехк бац цо алар бахьана долуш. Набахти чохь а лаьттира иза юха тӀаккха. Араваьлла, хӀу цунах, Кавказская ассамблея яра иза, иштта цхьа, и вести еш ву-кх иза. Кхин, иштта чу кхайкхича интересно хир дара аьлла гӀертара со, Алла реза хуьлда, шайн дальше шайн тема йийцарш. Алла реза хуьлда, массарна хуьлда, иншаллахӀ, хьовсур ду-кх вай иза, мила ву, хӀун ду. Хаттар дан мегар дарий, Муваххид? Де хьан, де барс хаттар де. Борз, хьоьга кхочуш вара со. И Руслан Кутаев, цхьана хенахь цхьа воккха стаг вуй, наркотикаш подкинуть йина, чу а ваьллина латтийнарг варий? Байбарс, ву хьуна, ву хьуна, иза наркотикаш подкинуть йина, набахти чу ваьллира цара иза, дуьххьара цара и чу валлий, цунна наркотикаш подкинуть еллий цо цхьа, хӀу цунах цхьа гулам бара-кх, оцу гуламехь элира-кх цо, вайша нохчий цӀера бахарх лаьцна дуьйцуш вара иза. ТӀаккха вай нохчий цӀера бахар, нохчий бехк болуш цӀера баьхна бац аьлла, оцу цӀера, оцу жӀаьлана и деза а ца делла цара, иштта набахти вахийтина, хьийзийра-кх цара иза. Байбарс вуьйцург Аюб ву моьтту суна, Аюб Титиев вара, мила вара? И воккха волуш. Суна хӀинца точно дага ца догӀу, и цара, и цхьа воккха стаг наркотикаш подкинуть йина чу ваьлла боху. Цхьа хӀума дара, со просто тӀаьхьакхиа гӀерташ верг, оцу Россияхь цигахь ма варий, царна юккъехь. Цхьа по правам человека бохуш дара, я хӀун яра цуьнан, и, Украина гу ма сон кутай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Суна иза точно дага ца бо, и мила хьажа веза, и Руслан Кутаев. Ас вуьйцург именно и наркотик подкинуть дина диъ шо дехкар цо, чохь дехкар цо ю. Араваьлла шайна дӀавахар кхе. И, по-моему, России дӀавахар и цхьана. ДӀавахар и. Со тӀаьхьакхиа гӀерташ, хӀун ду, пророссийский ам вац теша аьлла ду, и оцу хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ вара со. И городской ца хетира я сан уж? А, рогӀе хӀоттаве бара ас ма вай. А, всё, дика ду дела. Бейбарс тӀа чекхвала, къинтӀера вала. А, со чекхвели, со просто тӀаьхьакхиа гӀерташ верг, Россияхь Ӏаш волуша цигахь. Цхьа начале, цхьа хӀума чекхдер ду бохуш, Ӏамийнера уьш цигахь, и нехан праваш защищать еш, хӀума деш, чекх ца дойлуш, шайн саца а йина. Цул тӀаьхьа уьш мича бахана суна ца хаьа. Со просто тӀаьхьакхиа гӀерташ верг, и дара-кх. Цхьацца берш России режим аьлча и власть, и шайга нормально хеташ бу уьш, просто цара нехан праваш нарушать ца йичхьана бохуш берш ма бай цига, оцу нахана тӀегӀуьттуш, миска нахана тӀегӀуьттуш бу уьш. Но тем не менее, Путинина, Кадыровина уьш пачхьалкхаш, хӀун яра, глава региона, президент хилара, оцу тӀе как-то закрывают глаза, мегаш бу бохуш берш ма бай. Городской вистхилла со уж. Ассаламу алейкум, салам маршалла ду массаьрга. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аш вуьйцуш волу Аюб Титиев, правозащитный центр «Мемориал», юрист ву иза, правозащитник ву иза. Пророссийский вац иза, сан цуьнца гӀуллакх Ӏоттаделла. Аюб Кутаева иза вай дӀабохабарехь конференци йина, Мухьаммад Даудов лорд олург вуй, цо ма е бохушехь конференци йина, оцу хӀуманна тӀехула лаьтта чувуьйлира иза, цунна наркотикаш подбросить йина чувуьйлира иза, шиъ чувуьйлина, хан яьккхина ву иза шиъ. Это Закаевским, Закаев тобера маца церан, аша вийцург? Вац, вац. Аюб Титиев правозащитник ву, ша чӀогӀа дика саг ву. Нохчашна чӀогӀа гӀо дина ву, гӀо деш а ву по сей день. Аюб Кутаева иза более-менее как историк санна ву иза. Вай дӀабохабарехь лаьцна дуьйцуш, вай мухаджиршехь хьалха, Кавказской войнехь хилла болу переселенцашехь дуьйцуш, иштта оцу хӀуманна тӀехь ву иза. А, кхетта хьуна, аша кхетта. Самад. А, хеш вуй. Городской валай хьо, охотник, вистхила. С перебитым. Валлан, валлан. Самад, хеш вуй. О, хеш ву. А хӀун эр дара оцу долу хьалаца, хьайн мнение алан сан ваша. Олуш. Рамазан хан хаза араваьллера, цхьа жиман тӀаьхьа, цхьа в курсе веара со. Валла, суна гуш долу хьолехь. Шадерг цхьа галдаьлла доьжуш ду, короче, да. Цхьа барт тӀе доьгӀур долуш, цхьа хӀума ца суна. И ду сан ала, важа а дуьйцуш дага со, цхьа ах хи баьрса, со теме вацара, со ламазан юкъа велар. ЦӀа дахар хьан дара, а боху, цӀа дахаш, цхьа дан деза аьлла дара, просто коротко в курсе вале. Вайн цӀа дахаш дац хьуна цӀе тохана иза. Россия развалиться динчул тӀаьхьа. Ходорковский дӀагӀоттича примерно. Оцо дина долу къамел гуш ма ду, шен оцу мнение тӀехь вуй теша иза? Против Кавказа, короче, вайн новкъарло мера яц теша оцо, если еш хилча, хӀунда вопрос поднять йина, стеха, сеха, вай дӀасахьастехана, и хӀума. Айдича муха хеташ вежарий аьлла, иштта и момент яра, кхин цхьа вопрос а лур дара ас, иншаллахӀ, я чекхдаккхинчуьнга, ша вистхуьлуш, вист а хилийтина. Валлахь, хӀунца. Ходорковский вац, и стаг дӀахӀуттий, и стаг хӀуттар, миллатиг хӀуттар, 400 лет, короче, дукха хийцабелла-кх оцу куьйгаллехь оцу, Делан мостагӀа оцу, оьрсийн, короче, пачхьалкхашкахь дац. ЦӀена цӀа вай цхьаммо паргӀат довлийтий, тӀемаш бина постоянно. Цига милла а хӀоттахьа, вай цӀий ца яьккхича, короче, дац вай паргӀато, вай маршо, вай дин леладан паргӀато, вай муьлхха а. Вахид. Ассаламу алейкум, Ходорковский. Вистхилла, Самад велира, Самаш хадис бендер вала. Со вела, элара, со вела. Ча мега, да, вистхилла. Вахид, Ходорковский аьлла долу дешнаш дац, аса ладоьгӀна йо цунна. Оьрсийчохь цӀа тешам бац царна, вай баккхийчу наха ма-аллара. Велла дӀавала царна цӀа Оьрсийчохь теша ма теша, олий. Цо хӀуъа ала, цо хаза деш ала. И вопрос серьёзно, конкретно поднять дан дезаш ду. Джамбулат, через Джамбулата, цуьнга жоп доккхуш, дина долу къамелана дала жоп ду, я хӀинца мнени тӀехь ву хьайн аьлла. Короче, хаттарш дан деза цунна. Я новкъарло, я дагахь ву дальше аьлла. Ял хета цунна. ХӀунда аьлча, цо аьлларг, иза болтунар алар. ДӀа а ца тосуш, конкретно поднять дан деза вопрос. Со вела. Со хьадис я ву. Ара, Самад. Аха, бохучунна тӀехь ву ша, боху. Барасан. Сокол, марша вогӀийла. Сокол, ара вар со. Нагахь со вада охур вацара аьлла. Ца хеза сан лара, бехк ма билла. Аха, хӀума дац. Стамбул ву оха чу веана, Стамбул, марша вогӀийла хьо, со уьш. Ассаламу алейкум. Делан салам хуьлда. Муха ду хьал, де, Муваххид, вежарий, муха ду шу? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, иштта хьуна цхьаьна кхетац. Вай наболевший моменташ, цац моменташ вайн гуш ерриг обсудить йира ярах. Вежарий шен мнение, хӀунда аьлча хӀунца тӀаьхьара хана цхьа дола даллакх, тахана къамаца цхьа кӀезиг къамел до вайнчара. Имеется в виду, цхьа иштта мнение хатта лууш, я мнение тахана примерно чу а валийтина, цхьа паргӀат вист ца хилийтуш. Окхо хӀун ара ду, кхуьн мнение хӀун нийслур ду олай, хӀунца чӀогӀа моменташ дац. Понемножку адам гена доккхуш ду, и хӀума ца хилийта цунах вай, яра тахана голосовой чат дина хӀора саге шен мнение вист а хилийтуш. Дош алийтуш тахана. Вай нохчо дуй дӀа а хаийтуш, имеется в виду, паргӀат дуй вай тахана дистхила йиш юй аьлла. Иштта цхьа дог-ойла йолуш йина хӀума дарах вай тахана. Стамбул. Машаллах, Аллах шийдел ду, Дала дехьа беркате йойла. Валлахь, вай накъостий эшам оьшу ваша. Мел дукха хуьлу а диканиг вайн, мел дика оьшуш ду-кх, цхьаъ дӀататта йиш йолуш вац. Дела вац, дӀатеттина цунах, я хила беркат дац, я вай гена дор дац. Юха первый, ду второй нига, Стамбул. Охчу ас хӀунда Самадага и вопрос луш хьана, хезирай хьуна и къамел? Хезаш варай хьо, или тӀаьхьа чу ца велара? Ца хезира сан, шиц, хьалха чу велла сан. Хьо гойн, хӀунца хьо гойн Джамбулата царна постоянно двигаться деш, встречаться деш, оцу Украине гуш ма вой хьо, Аллах аьтто бойла шун, везан Дела. Хазахета, тхан хаттар муха ду? ХӀунца оцу Ходорковскийс дина долу къамел дац, цхьа запись дан олу-кх оцо, короче, если понадобится, короче, ну, оружие подниму, автомат, еррига против Кавказа, короче, тӀом бер бара ша. Если и тахана примерно и сага вайн гуш ма дуй оцу Украине йолу, Свободная Россия олу и цхьа батальон юха цигахь. Иза финансировать деш, короче, уьш контролировать беш Ӏаш ма ву иза. Хьан везаш тахана примерно? Вайн цхьа новкъарло яр яц теша оцо, имеется в виду, юха, короче, чу даха дезаш цига цхьа моментам хир яц теша. Юха иштта момент яра-кх, Стамбул, хьуна аьлча, хьуна дика гуш ду иза, шу встречашка хуьлуш ду. Цига хӀун хьал ду теша аьлла. Валла ванца. Дела, муха, сайн личная позиция муха по отношению к нему. Цо хьаяьлла дика ду. Шен дагахь дерг хьаяьлла дика ду. Иза церан массеран дагахь дерг ду. Вай расслабиться дайта ца деза, дика хьан ду цо вай ӀегӀа дина, тхо цхьа а шун мостагӀа хир дац бен еш, вай теша ца теш. Вай кийча хила деза тхо, начико, болх Далла тӀе билла беза, вай далуш мел долу хӀума дина хила а деза, и ваца любой кхиниг а дона, вай коча ваьвш, кеччу мел вига, кхетий, на генетическом уровне вайца мостагӀа болуш нах бу. Вай къинтӀера довла, дагӀадоьлла. Уьш цхьа а къинтӀера ца ваьлла, царна цхьа а хӀума диц а ца делла. Вай тӀаккха, Дала Къуръан чу ма боху, ма балло кечам бан беза-кх всесторонне. Единственное, цхьа хӀума дара вай тахана. Далла хьаста лури вай, вайн дагахь доцчу кепара. Вайна Аллах выход лур ма яра. И ду-кх уггар коьртаниг. ТӀаккха, Стамбул, хӀунца хьажал и вопрос, дуккха кхин хӀун тема яра, для чего поднимать теша иза? Оцу Украине тахана шу ду дӀалелаш. Вайн цига вежарий бу болх беш оцу хӀуманна тӀе къахьийгуш, сан некъаш мукъадаккха. Тахана Аллах пурмалахь хӀунца иза Белгороде цо гӀор гуш ма дуй иза. Уьш дӀа чу бахана, ну, понемножку иштта чу болхаш дӀа-схьа цара подходаш, набегаш еш. Примерно, цхьа меттигаш паргӀат декхинчул тӀаьхьа. Оцу моменте вай уже кхайкхам бер ма буй, всё, короче, независимый ду тхо, короче, аьлла, вайн закон дӀа а гӀоттош, вайн цӀа вогӀуш волу вежарий бац шайн герзаш царна хилар фон полностью цӀа а беркина, уже, короче, махка дӀа а лаца, сразу же Россияга оццул ницкъ кхочур бац, если цара заранее кечйина программа яц, шайн Европа царна дийцина хӀума дац, или обещание шена йина яц, короче, Европе долу закон а хир ду, массо а хӀума а хир ду, короче, приветствовать ер ду. Иза важа аьлла дац, хӀунца кхузахь Европе долу хьал иштта нийса ду вай аьлла. Цара заранее бина кечам бацахь, короче, если вайн цхьа хӀунца момент яьлчигера, вай всё равно обделиться дина уже кхайкхам бинчул тӀаьхьа, вай иза полностью байракх, церан мел долу закон, конституция дина цкъа хӀунзал иза ара а яьккхина, вайн уже просто, вайн уже дӀа-схьа постышка вайн вежарий дӀа а гӀиттина уже, вайн закон долуш, иштта оцу хӀуманна тӀе болх бича дика хир дара, со хӀун ала гӀерташ вара. И вопрос поднять дича муха хета хьуна иза, массаьрца дага а вала, информационный, дӀаса-схьа кхоссина вопрос, оцу дина долу къамел дац вежаршна массарна каналаш чу. И дӀагайтича. Ас дукха алан, къиндера вала, Стамбул, со валан. Оцу Ходорковскийс аьлларг дуьйцу, Мухьаммад? Дийца, дийца, цо дина долу къамел дац. Тахана примерно и окхунах тхо тешаш дац, окхо хӀунда аьлча, нам какая разница, что Путин, что этот. Иза в любом случае цо кест дина ма дац и къамел. Вайна хууш ду, юха церан шайн гӀазкхий юкъахь цигахь хилла цхьацца контакт ма, цо дина къамелах цхьа а дона. И вешаш, и реза волуш а вац, делахь цуьнан и дона таро хилар терра дукха нах бу цунна тӀаьхьахӀиттина ахча долу дела. Вуьшта политически агӀор цуьнан цхьа а ду видение яц, и тага цуьнца къамел динчу хенахь, везан Дела, хӀокху сел тупой волу таг ву ахча муха даьккхина те олий. Хуьлу-кх цхьа волу таг и ахча кӀордийна. Иштта цу категорих таг ву и, шайн хӀун дийца деза ца цхьана вахана воьлхуш, вукхунах воьлуш. Но вай хьал муха ду хаьа, Мухьаммад? Независимо от того, цара хӀуъа ахьа, хӀуъа багӀа, тахана украинский интерес ю, шайн интерес ю цу нехан. Хьаъ хӀуъа дийцчи, вай мел чӀогӀа оза безам церан балахь а боху вай. Церан цхьана категори нехан бен бац и. Ткъа важа категори нехан кара Ӏедал даха таро аьтто бу цигахь. Хийца ма ло, хӀинца го Эрдоган керара яла мегаш ю-кх и козар, хьагучу суртехь. Ткъа иштта и политически церан хийца ма еллехьа, вайца долу гергарло церан цхьаъ шуьга йоцуш дӀадер ду. И дӀа хӀунда долу бахчи, тӀаккха харц ду, и политика иштта ю. Цундела тахана аьтто болчеран адамаш къахьоьгу, но хӀоранна шен интерес ю, цунна тӀехь дӀабуьйцуш бу-кх и болх. Ткъа нохчашна хӀун деза, хьан, чохь вижина Ӏуьллуш а, цхьа кхечу наха цхьа хӀума дан лаьа. Цунах гӀуллакх адам вайна кхетаре, что хьалагӀаьттина ша дан дезаш дуй, шен къоман, шен юьртан, шен доьзалан гӀуллакх ша дан дезаш дуй. Оцу и кхетам хьабогӀуре, тӀаккха вай дика хир дара. ХӀунда аьлча вай кхидӀа йолу, мел йолу агӀо вай чӀогӀа ю вай. Вай дон дӀагӀоьртичигахь, леттачигахь, тухучигахь, вуно хьекъал долуш бераш а ду вай. Просто вайнаш дукха тӀех паргӀатбевлла Ӏаш бу-кх. Дукха паргӀатбевлла. Юха дийр ду, тӀаккха дийр ду, кхечу муха хьайца дийр дара иза бохуш. Дийр дац, цора ма дан дезаш ду. Вайн безарг именно и кхетам бара-кх. Шен къоман сагатдарий, хӀораммо ара а ваьлла шен далуш диканиг дарий. Дешар далахь, болх балахь, ахча далахь, олург далахь, и реклама юкъа дика цӀе яккхар далахь. И хӀораммо дан дезарг дичи, вай гӀуллакхаш тӀаккха бен дӀагӀур дац. Иза цкъа дича долуш дац шуна, вежарий. Иза постоянно, цхьана дан, постоянно дан дезаш ду и, вай делла дӀадовллалц. И кхетам бу-кх вайн, чего не хватает. Дела, нийса бохуш ду. Оцу муха дош диц ма дела хӀинца, оцу Стамбул хили хӀо цунах. И Страсбург яц. Цига баханчийн вай цхьа хейтарш, олу царах, цхьа супер критикаш бу-кх вай, дац? Не отходя от стола дон вай критикаш еш. ХӀинца аша хӀун диний, шу цигахь хӀун хиллий, кӀад ца хилла, и болх бан безаш бу. ТӀаккха шуна керста наха хьуна гӀо дийр ду, гӀо дийр ду, дац а да, и платформа ю, цигахь хьайн проблемаш дӀаюьйцу ахь. Хьайн проблемаш цигахь решать йо ахь, законным образом, докладаш йо ахь. Иза хаддаза дийца, дуьйцуш лаьтташ хила дезаш ду-кх постоянно. Даже вай никогда в жизни цхьа гӀо ца дахь а, это надо всегда обсуждать и доводить до масс. И ю-кх и меттиг. Вон цкъа хьо Страсбург чу ваханера аьлла, я хьо Вашингтоне, я хьо Москва вахана, я хьо хийцалуш хӀума ма дац. Постоянно бан безаш болх бу, оцунах ца кхета вай нах. Цхьаболчара боху, хӀунда аьлча шу коридор чохь сурт даьккхина, тхов тӀе, и миччахь даьккхича и ю-кх и пассе. Ахь цу чохь миччахь хӀуъа да, нахана цига хӀун меттигаш ю ма ца хаьа, но факту ю, с докладом заходишь и объясняешь, что у нас вот такие проблемы. Постоянно и дийца дезаш ду-кх вай цигахь. Мы должны добиваться постоянного членства. И так по всему миру и во всех инстанциях. ТӀаккха бен болх беш яц и агӀо. Цкъа чу вахча, иттаза чу вахча цунах гӀуллакх хир дац, им коню понятно. Но вай хӀинца и дийца йиш йоцуш ма Ӏийний вай. ХӀинца и дийца йиш ю вай. ТӀаккха хӀумма ца деш Ӏад Ӏе вай тӀаккха. ТӀаккха нийса ма ца хуьлу. Вай тхан хӀун боху хаьий, Муваххьид? Къахьоьгуш волу тагана, во благо нашего народа таг вуй, и Ӏадвита веза, в том плане новкъарло ца еш. Просто Ӏадвита ца веза, гӀо дан деза цу нахана. Со валахь, суна гӀо дан деза. Хьо хӀун деш ву, хӀара деш ву, вуй? Вот смотрим, польза есть, есть, его толкаем вперёд. Кхиниг масала, волу, Муваххьид, хьо хӀун деш ву, хӀара пайда беш ву, вперёд. Третий хӀун деш ву, Аслан, Бислан. Иштта дӀатетта безаш бу и нах. Постоянно дон критикаша, критик дика маца ю хаьий, Муваххьид? Цхьана таго, хьажал ахь хӀокхунна нийса ца до, иштта де, кхин а диканиг хьоьгӀий, тӀаккха пайда бу цунах. Просто так вахийна, къамел деш ву таг вац, цунах вайна цхьа а пайда ца го. Уьш дуккха а бу вай, таких вот пруд пруди. ХӀинца хьо чу вала, Стамбул, момент обсуждать деш дара тхо. До этого Диасия каналаш чу къамел дира оха. Тахана ара а вала Стамбул просто цхьа билет эца, хӀинца тахана примерно цхьана махка кхечу махка ваха, рицкъ ду-кх дайуш, цигара дан такси тӀа а хайна, хӀинца примерно цхьана кхечу метте водаш. Юха эцу метте кафе чу дай деза, ю гостиница да, если, пример, цхьана кӀиран хьо вахлуш вара. Циге дай дезаш рицкъ ма ду иза. Если, примерно, баттана шозза хилар, я кхоазза хилар, я вылет, я встречаш хилар хьан. Всё равно ахча ма дуй циге дай дезаш нига. Цу хӀуманна къахьега дезаш а тахана. Просто так кара юхуш ма дац, и ван вен цхьана миллионерас, хӀа? Ас хьуна обеспечить до, бесплатный выезд, массо а хӀума, гостиница, хьо дӀакхаьччиге, массо а хӀума встречать вер ву. Деш цхьаммо а гӀо ма дац иза. И тахана дай дезаш рицкъ ду оцу хӀуманна тӀехь, дуккха вежаршка оха хӀинца къамел деш тхайн юкъе обсуждать дина иза. Сен дина иза тахана, саг цхьа гӀуллакхана араваллай, если аравала хилча, хьовса цо хӀун ду лелош нига. хьайна тӀехь къахьоьгуш ву и, хьайна хӀун дезаш ву иза, муха хӀун дезаш ву иза. И хаа дезаш ду и дерриг хӀума, ас тахана ахьа дийцарг рицкъ дац, намёкаш яц, имеется в виду, беш болу болх бац, просто так беш бац ас. Даже машина чу а хайна кхечу махка водаш, вайна хаьа тахана примерно бензин деза, я новкъара саца веза, я хийла хӀума дан деза аьлла. Цхьа жимма иштта АллахӀ реза волу дац вай вовшах барт а хилла. Цхьа кхетам бича чӀогӀа дика хир дара кху хӀуманна тӀехь, цхьа хӀинца тӀера тӀаьхьа долу довнашера цхьа кхетамаш боцуш юкъа йолу. Цхьа къийсабаларш и дӀа а декъина дац, гӀуллакх дешчул гӀуллакх а дайтуш дац, если хӀора примерно цунна дан накъостал вац, цхьа Ӏадвита веза аса аьлла дац. Обсуждаться веш тахана. Да, тахана цхьацца момент, если цуьнга я гӀалат далар, я примерно шайн по незнанию хӀума динехь тахана, сразу что цхьа кусаться веш аса, цунца связи вай Джамбулата кхин а шуна юххе долу вежарий, шу доступный ма буй цунна. Дела, яра иштта а дара, иштта а дара, дича дика хир дара аьлла. Иштта советоваться дича чӀогӀа дика хир дара кху хӀуманна тӀехь. Иштта гора суна Стамбулера. Валлахь. Валлахь, ас цу хьокъехь дерг хӀун эр дара, хан. Вай кхетам, ас юха тӀаккха ма боху, кхетаман тӀе юха догӀу. Тахана хӀинца Джамбулат валахь, вай United Force ю, цхьаъ болу ницкъ. Цхьаболча Единая Россия яй боху цхьа хӀумаш дуьйцу, единая хӀун яьлла. Единая Аллах ма вуй. Аллах цхьаъ ву, и цхьаъ болу хӀума дуй, и цхьа Ӏиттарш, кхидерш, Единая Россия яц, единая сила ю. Но тхуна хӀинца английский маттахь суна гӀоле хета United Force ю. United Force, масала. Вайна юкъахь ду цхьацца долу бераш ца кхета, и ахчанан хьал ду, и ахчанан хьал дӀадийца дезаш ду. Финансовый агӀо ю. Вот наша страна должна говорить, что мы нуждаемся та, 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 хӀара эша, масала. И хабар дӀаала дезаш ду, информационный, и хьалха ян езаш ю. Дуй? العلم قبل القول والعمل. Дуй? Ӏилма олуш долу хӀуманел, и деш долу хӀуманел хьалха даха дезаш Ӏилма ду. Цундела и знание ша наха дӀахаам беза вай хӀун деш ду, хӀун дан гӀерташ ду. Цхьаболча, им цара шаьш тӀаьхьакхуьур бара олу, иза а харц ду. Хьайна оьшург дӀаала деза. Потом вторая сторона, вахьид. ГӀо дан дезаш болу нах буй, хьажал хӀинца. Вай цӀахь Европехь, масала, 100 тысяч, 200 тысяч евро лой цӀенош ду, масала. Алхьамдулиллах, Дала беркат дойла церан. Это понятно. И кхетам бу вайчера. Но и дича Дала ма ца долий, ахьа цӀено дарх, урам барх тоьаш ма дац хьан цу. Безопасность хьан хила ма еза, пачхьалкх хьан яца под ключ. И шолгӀа вайн беза кхетам хӀун бу, Дела, хӀара сай диг дина ваьлла, со цӀенош дина ваьлла хьо. По новой дон цунах и круговорот ца еш, хӀара ахча дерг, кхидерг кхин а пайден хӀун дийр вложение. Оцунах ца кхета вайнаш. ХӀинца ахь вон билет эцча, кхидерг эцча, хӀун дийр ду? И хьанах тера ду, хаам вахьид? Вай цӀахь тӀемаш активный фаза йоьдучу хенахь, именно Саудера, дехьа-сехьа гӀо деш болу нах буй, именно и патарма эца ахча лора хьуна тӀом бан, лочу бахьанас. Но больница йилли, школа йилли, институт йилли хьуна ахча туш стаг вацара. Понимаешь, и церан кхетам ца хилар дона. Иза хьал ду вай, мы отстаём очень далеко и надолго. Какая разница во времени, бара боху цхьамма, между Россией и Японией? Вукхо юьйцург часовой пояс хилла, а вукхо лет 200 бара боху. Цунна дай, цхьа дукха хан тӀаьхьа беш бу вай нах. Тут кто про что говорит и кто как понимает. Кхетам вахьид. И кхетам вай хуьларе, хӀара мел дерг вай дийца а ца дезаш хьанислур дара. Вай юкъахь, къоман юкъахь дуккха энергичный, дуккха нах бу. Со кхин верг дона, аьттехьа вуьтур воцуш, дукха тӀахъяьлла нах бу вай, мотт хууш, лела хууш. Просто надо им шаьш буйхи определиться дина, шаьш буйхайтина, шаьш цхьа болх дӀавула безаш бу-кх. Со более чем уверен ву-кх вай къоманна хӀокху дуьненан политике вай лелар бара аьлла. Просто цхьа жиммал вайна и свобода ю, и дӀаелча. Правильное направление. Стамбул, хьажал сан ваша. Оцу хӀуманна тӀе болх бан беза. Если вайн тахана доступный елахь, фонд елахь, кхиниг елахь, реквизит елахь, нахана хайтича чӀогӀа дика хир дара иза. Просто так тахана оцу Европе нах шуна хаьа кхунна ахча дӀадахьийтуш оцу. Оцу Ӏедалан, бухе долу Ӏедала царна отчёт ян еза, мича дахьийтуш ду, хӀунда дахьийтуш ду. Юха, чтоб это вопросаш ца хилийта, варианте лаьцна цхьа фонд а йина, шайн накъосталла дан луучунна накъосталла дийр дара. Иштта чӀогӀа дика хир дара Стамбул. Да, мола, мохьа дийдо, вайн гойона, вай цхьа относительно керла баболин боху бо, кхуза десятки лет боху беш нах ма хилли кхуза вайл хьалха, хьа у дийца къисмаш хилла, шайн цхьа болх хьабахьаш бохуш хилла уьш. Но тахана хӀинца цхьа волчу еш йолу цхьа супер обвинение шех, цхьа круговой мел ю агент вуй, тхо воцу мел ю, короче, пачхьалкх юхавечур бохуш. Уьш ша бух боцу къамелаш ду. Но на этом не надо зацикливаться. Цкъа объяснить дина, ца кхетий таг, Facebook чу вала блоке вогӀу ахь, список юкъа вала удалить вала. Всё. И нах Ӏадбита беза. Цара вай Ӏадбита беза, вай уьш Ӏадбита беза. Цхьа постоянно цунах хуьлу цхьа гинийо. Керт, цхьа яр кхо цу ролик чохь, ши жал дегӀа-сегӀа хӀоттийна. Керт хьаеллучу хенахь гӀо ю, цхьа хьаеллинчул тӀе тӀаппал Ӏад ахь. Оцарах тара а ца луш, всё, поговорили, разошлись, и каждый занимается своим делом. Суна, например, Делан дуьхьа суна дола хетакх, иштта эрна къийса валаре цкъа дела. Кхин а новкъа хӀун хуьлу, хьуна хьо хьаьнга луьйш ву ца хаьа, цхьа къайлаваьлла цхьаъ ву, цхьа чӀогӀа цхьа искраш еча. А цуьнца вообще эрна хан а ца еза. Хьайн эрна хан ца еза дуй. Просто послушал, эрна хан ца йой, ушёл, дӀаваьккхина. Тахана аса вежаршка эр дара, бакъволу къийса балаш дӀадаха. Шен ца хууш бусалба дин ма дийца. Шен ца хууш политика ма йийца. Шен вевзаш волчу стага вообще обсуждать ма ве. И дукха цхьа эрна хан ца еара дуй. Суна, например, цхьа вовшийн ваьснаш йоккха наха. Суна вас обычно дукха юххе доттагӀчо йоккху. Нехан наха суна вас яа ца йо, сан яйта ца, ла а ца доцу наха. Сан мила хууш стагига цхьа хӀума долу, я ас цунна цхьа, если я его подведу, вот и доху суна новкъа. А вуьшта муьлш бу ца, нехан мнение суна, в принципе, оьшуш яц. Со вевзаш волчу наха со вийца, я кхин верг вийца, они просто теряют своё драгоценное время. Къа хилар доцург боху дано вай. Тахана вайн кхузахь езарг осознание того, что со ша бусалба ву уггар хьалха, ша нохчи ву, ша нохчийн къоман пайда бийр бу аьлла. И пайда беш вацахь, цо шена тӀехь жиммал болх бан беза. Или же цо просто гӀуллакх деш верг вуй, цунна гӀо дан деза, всё. Кхин хӀумма дац, 200 тысяч стаг только Европе ву-кх вай. Смело аьлла мегар ду-кх вай. КъехӀа ма дуй, дукха адам ма дуй. Стамбул валлай хьо сан уьш. Юкъера-м ца воккху со. Велла уьш. И цхьа мысль яра сан цу тӀера вели со, субханалла, чӀогӀа цхьа интересно, дагадеъча хьадуьйцу дуьйна аса. Иншаллах. ТӀаккха хӀунца хьажал, Стамбул, цхьа вопрос дара сан хьоьга. Оцу тема дӀайолаелчигера. Оцу Украина чу а долхаш, шу ши дистхилуш массарна а гуш ма дуй. Хьайн дийца йиш ериг дийца, тахана примерно, церан вай царна хӀун юкъаметтиг езаш бохуш, хӀун союзничество деза церан, хӀун интерес ю вай царна, юха муха къахьега лууш бохуш, тахана если цхьа барт бинчул тӀаьхьа, взамен хӀун еза царна, иштта хьайн дийца йиш ериг ахь дийцча чӀогӀа дика хир дара-кх, иштта оцу хӀуманна тӀе кхетам хилийта, Стамбул. Сан валла. Алла реза хуьлда, Муваххьид. Ас хьалха аьлла, вайгара цхьа физически, цхьа материальный хӀума оьшуш вайна уьш гина бац хьуна. ХӀунда аьлча гина балхьара цара, Жамбулатига хӀетахь аьлла, цхьа а эскар ма гулде аьлла-кх цо шен. Шу иштта кӀезиг ду, эскар ма гулде. Вас и так мало. Шайн возможность йолчуьра шайна политика Ӏамае. Шайгара дона политический связь хьаэца. И ду-кх вайцига хилла къамел ду, со цхьанна а дона, хаза къамел дан гӀерташ вац, кху чохь доцург дуьйцуш вац. Когда была именно тема о военных группировках, ма гулъе, оьшуш яц, аша 100 гулйичи, 500 гулйичи, тхуна цунах цхьа а пайда бац, аша шу цигахь доккха зе хир ду. Кхетий? ТӀаккха материально агӀо. Царна еза хӀу хьан чисто символически ду-кх вай. Джовхарс хӀетахь дийцина хӀуманаш тахана церан массо а метте, массо а политике дона, только ленивый и просто цхьа глухой не занимается. Именно Джовхари къамел ду, юха-юха цитировать деш, ма чӀогӀа аьлла цо бохуш. И хӀума ду-кх царна чӀогӀа дукха дезаш. Плюс ещё вайгара хьехар дуй, как мы этот процесс прошли, как мы это проходили. И интересно ду-кх царна. Вообще хӀинца и шина тӀам тӀехь, цхьаволчо Россия вай эшийний, кхидерг, кхидерг, цхьа а шеко йоцуш первый день уьш просто цецбаьхна, вай дайши, девежарши ду, цхьа а шеко йоцуш, Аллах шен дуьхьа дуьйцу дӀакхелхинарш Дала декъал бойла уьш. Второй тӀам тӀехь просто дукха бахбелла, и тӀом бахбелла, герз чекхдаьлла, в принципе, иштта хьайогӀуш ю-кх и катавасия. Царна чӀогӀа интересно ду-кх оццу 40 миллионный, миллионный. Вот им оццу ца кхета уьш, как это мы вообще сделали, ду. А иза вай объяснить дича уьш кхетар бац, АллахӀа гӀо дина, Делан пурбанца. Делах кхин дӀогара цхьа тешаш нах бац, цхьа шайн хӀума лелош бу-кх уьш. Ну, вайна хуург хӀун ду? ХӀара момент вайна АллахӀа елла ю, политически просто подкованный хила дезаш ду-кх вай. И ю-кх суна цигахь гуш ерг. Абсолютно цигахь 100 стаг, 200 стаг, 10 000 стаг, тхан иштта бахка лууш нах бу цхьа хӀун де аьлча, просто на данный момент ма дуьйла, не надо, ма дуьйла, не надо, ма дуьйла. Любой момент дона шу эскара тӀом дӀабаьлча Ӏамо кхуьур ду бохуш. ПаргӀат Ӏаш бу-кх и нах. Шаьш чу буьгур бу бохуш кхиберш бара тысячами дуй. Это пусть будет на ихней совести. Царна шайна дика хуур дуй. Кхетий, Муваххьид, вайгара царна езарг чисто символично дуй, нохчий, Ичкери, къоман представитель шайца бу аларе, и эццахь цхьацца оьшуш шайна хьехар дуй, как и что мы уже проходили. ХӀинца вай проходить йина этап чекхбуьйлуш бу и нах. И ду-кх суна цига гуш дерг, Муваххьид. Вайгара суна цхьа хӀума царна оьшург гуш дац, ничего. Но у нас есть возможность там хорошо просто себя и показать, и чему есть научиться, и связи дӀатаса. Нийса боху, через них оцу дехьа-сехьа долу къам а, царна а, церан болу хьалха болу корта болу нахаца къамел дан, бовзийта, вистхилийта обязательно деза. Сен дезаш ду, тахана вай, если вай царна болх бан лууш балахь, кхин къахьега лууш балахь, через них дича дика хир дара-кх иза. Уже, Муваххьид, да, ма дина, НАТО представительшца уже дӀатесна зӀе ю. Иза йоккха достижение. Европарламентехь бу, дехьа бу, сехьа бу, цхьацца вай, ну, бийца йиш йоцуш цхьаберш а бу, но факт хӀун ю, царна на уровне дипломаташ буй, уьш кечбан. И хӀинца вайна еза-кх и молодёжь. Вот, например, суна английский мотт шера ца хаьа, суна французский мотт шера ца хаьа. И бахьана долуш тхан дуккха а хӀума ду, оцу Страсбурге, Франция, дан йиш йолу хӀума дуй. Просто хӀинца сайга эр ду-кх, Джамбулатан французский хаар. На процентов 80 дуй, оцу маттах гӀоьртина дара-кх сан мел дика. А хӀинца суна шера английский хууш хиллехьара, ас цу чохь оцу шина-кхаа дийнахь оцу кӀирнахь просто дукха нехан гергарло, просто хьо нохчо ву аьлча хазахеташ нах бара цигахь. Царна описывать бина болу нохчий, хьо вогӀу дӀахӀоьттича ду, йоккха разница ма ю. Иштта еш а ю и дипломати, и политика, меллиг а, через знакомство. Дала мукъалахь, иншааллахӀ, хаза тешаме а болуш, хаза юххе дӀагӀуьйтур болуш вежарий а буур бу, иншааллахӀ. Стамбул. Оцу хӀуманна тӀе болх бан беза, оцу вежаршца царна къамел дан а деза вайн гонах болчара. Цига вовзаш везачарна, может, шайн юкъе, круг юкъе хир ву цхьаъ. Оцу хӀуманна тӀе мало ца еш, хӀора ден аьлларш санна, каждый ден болх беш дац. Вежаршца царна къамел деш, и хӀума кхето деза-кх и хӀума. Ас стенна бохуш ду иза, тахана а шуна гуш хир ду-кх иза, шуна гина а хир ду иза. Массарна а юкъе вай цхьаьний цхьа общий барт а хилийтина, я цхьа къам хилийтина, дакъийтина вайн, просто болх беш къахьоьгуш. Ну, вайн цхьа аьтто ца хиларх санна, суна юххе болу вежарий шайна цхьацца хӀуманна тӀехь дац. Поэтому цхьа иштта болх беш къахьоьгуш волуш вац. Оцуьнга болх байта, аш цхьа, тайн дог-ойла хӀума уже тхайн юкъе къамел хилла. Иштта оцунна, болх бешчунна дац, къахьоьгушчунна, алхьамдулиллахӀ, накъосталла дан, тхайга долуш долу информационно хилла, кхиниг хилла. Цхьаьнца я связь терять ца еш, даллушчуьнга я накъосталла деш, иштта оцу тӀехь намерение ю тхан, Стамбул, иншааллахӀ. АллахӀ диканца бекхам бойла. Муа, суна муха хаьа, вай цхьа тӀех сихдала дезаш хӀума дац, вай МЧС болх беш дац, я пожарникаш дац вай. Дуй, я скорая помощь яц. Но вай далуш долу хӀума дуй, и дан деза. Тахана хӀинца аса, Жамбулат, вай накъосташа вай дешна, алхьамдулиллахӀ. Что мешает эр ду-кх вай? ХӀинца вайна реза боцуш нах ма хуьлу цхьацца дона, шен цӀе ца йийцахь а дона, цхьаверг шен цӀерца а хуьлу, цхьацца хӀума дуьйцуш хуьлу, яппарш еш хуьлу. Вай шун новкъарло еш ма дац тхан, вежарий. Шайн вовшах кхетий, шайн курс хьа а лаций, дӀа тӀетаӀеш, обязательно дона, вайх хьа ца кхетар, и нохчий мохк дона. 12 кӀошт ю вай, хӀора кӀоштехь дона, ярташ ю вай, шайн ма хетта дона, политика дӀалийла йиш йолуш ду-кх шу. ТӀаккха аша хӀун дийр ду, оха хӀун дийр ду, цара шаьш хьадеш тӀаккха. Тхуна, хӀинца мохьад, вай тобанчий, хӀара гуш йолу ситуаци. Так, хӀокху хӀун далур ду хьаьжча, вайна хӀун деза хьаьжча, дуьста а дуьстина, гӀуллакх дуй, цхьа центральный ду-кх вай. Центральный, нейтральный дӀадоьгӀуш ду-кх вай. Кхин а дика ша дийр ду бохург вуй, Делан дуьхьа вайна хазам хетар дуй. Бисмилла. Новкъарло хӀетте йийр яц, вай далахь дуна, гӀо дийр ду, как минимум новкъарло йийр яц. Цхьа нахана хьалха сийсаз бакъ воьртур бац, валлахӀи воьртур бац, цхьа хеттарш деш дуй, 121 год деза, 1500 год деза, цхьа хеттарш дуй провокационный. Бусалба нахана дезарг дезаш ду вай, нохчийн къоман дезарг дезаш ду вай. И йожа туш дӀадоьлхуш ду-кх вай, иншааллахӀ. Центральный юккъалла дуй, Дала мукъалахь. Ша къаьхьа дийр ду бохуш верг, валлахӀи, вайгара цунна зелёный ю-кх. Делан дуьхьа аса-м эр дац, вайн накъосташка аса ма ала, эр ду олучуьнга, вон цхьа дош ма ала, диканиг ала. Нагахь санна цхьа гӀалат гой, хӀокху чухьа а ца дуьйцуш дуй, связи а йоьлла, иштта, иштта и гӀалат гой, ду дац хьажахь, иза эр ду-кх Дала, хӀара бусалба дин ма боххура. Нахана хьалха сийсаз ца веш. Иштта позици ю сайниг Дала мукъалахь, и суна гӀоле хета, яц бохучо чухьа связи вала хьалакх. Дела реза хуьлда шуна. АллахӀ реза массарна а хуьлда. Вежарий, хаттар дуй шун Стамбулера цхьаьнгге вистхила лууш? Ас дер дара Стамбулхойн хаттар. ХӀинца аса Белгороде чу бахана уьш уже цхьа понемножку дӀаболхуш бу. Так уже циге полностью уже шайн постиш-мастиш дӀа а гӀиттина уже, короче, оцу тӀехь болх беш уже гӀазкхий бац хӀинца и добровольцаш. Уже шайн закон хӀума дӀагӀоттош, уьш нийсдеш хьабохуш бу йовш циге Стамбул. ХӀума хаьа цунах лаьцна информаци. Суна оцу юккъехь верг ца вевза, суна церан и хӀуманаш цхьа в курсе волу цхьа накъост ву суна вевзаш. Диканиг хӀун ду хаьий, Муваххьид, и гӀазкхий шаьш а жима сама а болуш, украинцаш боцуш, именно гӀазкхий, и шайн хӀуманна дола дан. Вай нохчий муха бу шайн хӀуманна дола деш? Цуьнан соти дакъа бац гӀазкхий шайн хӀуманна и сознание йолуш. ЧӀогӀа кӀезиг кхетам болуш нах бу уьш. Они вот хоть был Советский Союз, была Россия, цу тӀехь паргӀат Ӏийна нах бу уьш. Но хӀинца шайн сознание ю, самосознание. Шайн догӀуна шаьш паргӀат даха деза аьлла. И нохчий муха бу чӀогӀа паргӀат бевлла Ӏаш царна цхьа кхечу наха дан деза моьттуш. Иштта Ӏаш бу-кх уьш. Но хӀинца цхьадолу дакъа шаьш динарг бен хир доций хаьа царна. Суна чӀогӀа дика хета догӀуна, гӀазкхий шайн пачхьалкх кхулларий, именно шайн кара а ерзийна. И чӀогӀа дика хир дара. И нах буй цу чу гӀерташ берш, Муваххьид. Уьш вайна цхьа а догӀуна тешнабехк бан кечбелла нах бац. Уьш совсем кхин кхетам болу нах бу. Вай эр дац, уьш цхьа дика гӀазкхий бу, вон гӀазкхий бу, но шайн цхьа кхетам буй, что хӀора пачхьалкх, хӀора къам маьрша дита дезар, и кхетам болуш нах бу-кх вайна цигахь бевзаш берш. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Дела ма дика ду и вай циге болу вежарий, царна юкъе шайн юкъаметтиг нийсйина Стамбуле, иштта цхьа дӀанийсдала. Тахана дукха эскар, дукха къам ма дуй гӀазкхий тахана. ХӀинца, а цара хӀинца цхьаккха даже хотя бы до Брянска добраться а дина циге цхьа жима хотя бы цхьа положительный оха цхьа результат йой. Можно сказать, къам конкретно гӀоттур долуш ма дуй оцу тӀехь Стамбул. Эс уже гуш ду, хӀинца дукхагӀораш а хӀинца. ХӀинца хийла ух чу вошас цхьацца раьза йоккху вайн цӀа долу хьал царна циге шайн юкъе долу, деш долу къамел, оцу вуьйши болчара дац, саца гергара саг, валлахӀи, яза йоккху. Ас ух чу даже зачитать йир ю, кхин цхьацца хӀуманаш ду, ас хӀинца дер дац ас. ЧӀогӀа, короче, дац, сагатдеш бу, уьш чӀогӀа сингаттаме бу. Можно сказать, шайн уже хӀун дан деза а ца ховш. Просто главное, самый основной даже царна юкъехь дерг хӀун ду. Если Москвас, хӀинца краяш яц, хӀинца, можно сказать, Кавказ, кхин а иштта краяш. Царна финансировать дечигара ша сацадо олий ахча. Всё, определённая территория тӀа, короче, тхайн войскаш дӀа а гӀийтина, обеспечить дер ду тхайн олу. И дальше уже сами, ну, двигайтесь уже сами, короче, себе помогайте олу. Оцу хӀуманна сагатдеш бу боху, хӀинца дукхах долу хьал дац. Эр окху тӀедогӀуш ма ду и Стамбуле хӀума. ХӀинца цара шайн цхьа Москвас, хӀинца цхьа территория дӀалоцур ю цига цхьа определённый езарг. Ю цига и войскаш дӀа а гӀийтина, всё, кхин мел йолу краяш, короче, давайте сами уже решайте свои вопросы, можно сказать, освободить йийр ю цара и меттигаш. Хьуна муха хета, Стамбул, сан валлахӀи? Муваххьид, суна хьагуш долу сурт дуй, дика хууш верг АллахӀ ву, цхьа а шеко яц. Хьагуш долу сурт, хӀинца Европе Ӏаш ву со, кхин верг Америка, Британия, кхечанхьа Ӏаш ву, царна дика девзаш пачхьалкхе долу хӀума мелла а цара муха леладо. Цхьана баттахь, шина баттахь хӀиттош санкцеш йоций гуш ду вайн. Уьш тӀаьхьа-тӀаьхьа чӀагӀош ю. ХӀинца квартирера переехать дина, любой волу стаг квартире переехать до, просто катастрофа ю-кх и. Церан яккхий фирмаш арайовлла цигара. Просто, да, можно сказать, десятки лет Ӏийна йолу яккхий фирмаш ю церан. Уьш араяьхна цара цигара. Полно эвакуировались. Машины, нефти, добычи, газа полностью. Уже гуш ю цара, просто тӀейогӀучу ю Россия. Цхьа а шеко йоцуш тӀейогӀучу цара, вот мел, до каких пор, или полный разруха хили цара цигахь, или же частично ду, охьатаӀийна, хьала Ельцина болу санна охьатаӀийра. Вот и юкъ, вот там вот два варианта. Но в любом случае, маьрша далош лу къам дуй, муьлхха а далахь, царна и шанс юй гуш ду. Цара хӀинццалц ма-хиллара ахчанаш дӀа а кхоьхьуьйтуш, и финансирование еш, и хӀума латто, я более чем уверен, суна хьагуш сурт ду, и вот тӀаккха дика хууш АллахӀ ву, хотя многие даже дика хӀума девзаш берш люди, этих, ну, аналитики чхин ошибались. Но суна там, ну, вайн луъург ду-кх и ма-дарра дийцича. Вот, приятное ду, желаемое за действительное. И вай Нохчийчоь маьрша ялар, и за этот момент вай пачхьалкх хилар. Именно зафиксированный пачхьалкх, что вайна юххул даже, это ещё не гарантия, независимый хилча дон, тӀелетча ма ю, Украина гуш ю кхо, Сирия, Украина, независимый йолуш дон, шайн демели пачхьалкх йолуш ахь ма буш, но хьан уже независимый пачхьалкх хилча, это всё навеки вечно хуьлуш ю хьайн. Хьо оккупация бохьа валахь, хӀуъа далахь, уже по закону хӀокху дуьнен тӀе лелаш закон лела дукхун. А вайна тӀехь и закон лелаш дац, и ю вай проблема. Муьлхха а волу стаг ван а вогӀу дуй, шуна массарна хеза ду кхин Карло Понте, хьуна Лорд Джадди бохуш. Это внутреннее дело России. Просто хьан кхин вала цхьа а ца вуьсур-кх. А хьайн пачхьалкхашка ала йиш яц. Афганистан йохийна, хӀаллакйина, но в любом случае цара шайн хӀума хьан цӀа дерзина. Церан шайн посольствош ю, церан шайн командаш ю, церан шайн кхидерг ду. И хилар сатуьйсуш ду вай. Вот будет у нас хороший шанс, Дала мукъ лахь. ХӀинца йолуш ю кхин вай болх бичахьана. Юха цхьа момент ю цига, Стамбул. Если, можно сказать, информация юккъе. Если он с Кавказа финансировать еш, соцсетяр обеспечивание, сразу грузись, короче, 100% ала. Ну, мегар дац иза. Если цига финансировать еш сацадой, хӀунда аьлча уже некъаш цига через Чечню иштта ма дуй дӀадолхуш. Цара, короче, сразу же отречься дер ду от России. Юха шайн, короче, переворот йина, юха шайн Европа царна барт бина иштта. Оцу уже къахьийгур ду ала. Что же цхьацца моменташ ю цига обсуждать еш. Савала. Грузи бара, Муваххид. ХӀа, Грузи. Грузин по-любому церан куьйгалле лаьтталуш ма яц. Грузия хьан хӀинца среднестатистический ду хьо дӀавахана хьаьжча, вайл тӀаьхьа йогӀуш поколение, цхьа принципиально гӀазкхи мотт Ӏамош стаг ма вац цигахь. И уже ю хьуна показатель. Английский мотт буьйцу цара. Молодёжь церан полно английский, гӀазкхи цхьа дош ца хууш нах бу церан цигахь. Цара принципиально ца буьйцу гӀазкхи мотт. Цара танкаш латтор ю цигахь, цара шен лело ду, но это будет только временное. Вай цӀахь, вай яца направление хьаэца езаш ю, принципиально, я Ӏарб мотт буьйцур вай цигахь, я уггар практичный бу кхунна, хӀара дин моттана хаа безаш мо цхьа а шеко яц. Английский мотт, арабский язык, всё. Хьо дуьнен тӀе хьо чӀогӀа маьрша лелар ву кхунна. Массо а метте. На крайний случай, хьо илла-билла Ӏаш вацахь, нийса грамматика, гӀазкхи мотт Ӏамийча дон пайда бу кхунна, илла-билла ша Ӏаш вацахь боху ду сайн. Цхьа мотт хиъча, кхиболу мотт Ӏамо атта хуьлу. Вай дӀаяккха езаш мохь ду юха, праздная жизнь ю, гуттар сакъера лаарий, гуттар садаӀа лаарий, цхьа нахлебникаш хиларий, цхьа по понятиям леларий, и чекхдер долуш дац цхьана меттехь. Вот и ду уггар новкъаниг дуй. ХӀун ала гӀерташ ву со, и бои без правил яц. И на самом деле спорт ма яц и, хаза нехан санна чӀогӀа травмоопасный, инзаре чӀогӀа могушалла хӀаллакъеш хӀума дуй. И спортсменаша вообще цаьрга цхьа а пайда бан а бац, ни себе, ни людям. Бусалба динехь а уьш мегаш бац оцу кепара догӀуна, бета хӀумаш етта, коьрта гулаш етта, вообще Ӏовдал бу, гуш ма бу, психаш бу натурально. Цу меттана олимпийские виды спорта. Дзюдо йона, илла-билла Ӏаш вац, борьба йона. Форме йона дзюдо вуно оьзда ду. Я не знаю, кхидӀа еш хилла юха магийнаш яц. Но нет, именно зрелищно бои еш бу. Оцу наха бабан цхьа жиммал вай, цхьа физически къахьоьгура, вай гӀуллакх чӀогӀа дика а хир дара-кх, дукха бу уьш бакъдерг аьлча. Делахь нийса ду кхунна иза, и дӀадаккха дезаш ду кхунна иза. И джахӀиле долу хӀуманаш дац, уьш полностью дӀа а даьккхина. АллахӀа бохуш долу дин дац, дӀахӀотто дезаш ду кхо, иншааллахӀ. И дӀа ца хӀоттой вайн цхьа а аьтто хир бац, я цхьа а беркат хир дац, я хайра а хир дац, цу хӀуманна дац. Оцу хӀуманна тӀе къахьега деза. Джамбулат ву чу веана, марша вогӀийла, Джамбулат, хьо. Вай, Дела салам-маршалла хуьлда, со-м шуьга ладугӀуш Ӏаш вара. ЛадугӀуш дӀа ца мега сан догӀна. ЛадугӀур мега, но хьо всё равно хьо вистхилча чӀогӀа. Иштта цхьа хӀуманна дац чӀогӀа. Дика хир дара кхал. Джамбулат, ассаламу алейкум. Марша вогӀийла. Хьоьга дара сан цхьа хаттар. ДагадогӀу вай шуна дийцина. И вообще хӀинца и адам дац, цо Европехь, кхечу пачхьалкхашкахь адам дийр чӀогӀа доккха лору кхара. Хотя шаьш тӀе бомбанаш етташ цхьаболчара догӀна тысячами нах бой, но шайна юкъахь и адам дийрри, адаман тогӀари дуй, и чӀогӀа догӀна, и динах, чӀагӀдина кхара, и дан ца мегаш. Помнишь, мы с тобой говорили, и вообще и хӀума дӀадаккха деза аьлла. Цхьа чӀогӀа буй тухуш, и чӀогӀа хеташ, цхьа кач хьалаьцна болуш, бетта буй тоьхча, кач карахь болуш, кхоьссина дӀахӀоттийна бу, и хӀуманаш дац, уьш дӀадаха деза вайн юкъара. Нийса дац и, бусалба динехь мегаш дац и. Современный. Стамбул. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Заки-Юртахь бу бара ас и санна болчеран меттиг. Нийса ду, хӀокхахь не то, что стаг вер, ваккхар, оцу стагана кхерам тосий багахь. Ну, цхьаволчо мох яьлча, забаренна бакъала вуьйр волуш ма ца волу вай нохчо, масала, кест-кеста олу, оьгӀаз ваханчохь. Ас вуьйр ма вогӀу. И санна хӀума ала аьлла кхузахь Европехь проблемаш дукха нах бу суна бевзаш догӀна. ХӀунда аьлча хӀокхеран приравнивать ца деш ю и угроза убийства вообще к намерению убийства догӀна. А угроза чхьа намерение йолуш санна рассматривать деш ду цара. Намерение елахь, хьо уже потенциально убийца ву тӀаккха. Хьо нейтрализовать ван везаш ву, нахана зене вале. Иштта ду кхеран Ӏадат, тӀаккха вара кхидерг эр ду хьуна, хьуна боьха дуьйцур ду кхара, хӀуъу дуьйцур ду кхара, но ас хьо вуьйр ву олуш дац хӀокхеран. И аьлча, уже иза Ӏедалехь чуделча, стагана дуьхьал долуш хӀума ду иза. ТӀаккха вай хӀинццалц, вай мелхо а боьха хӀума дийца мегаш дацара, стаг сий тӀе хуьлучу хӀума аьлча, вай хӀума гена долара, вуьшта леттачи а, тоьхчи а вай дай лоруш дара. ДӀалетий, дӀатухий, дӀадоьрзур дац, но дашцин чов а вай чӀогӀа лакхара лоруш яра. Делахь вуьйр ву алара, иза верций цхьаьна душчу сравнивать деш дацара вай догӀна. Йоза ваханчохь аьллера догӀна, ас мича вуьйр ву стаг аьлча догӀна, дӀадоьрзуш дара. То есть иза цхьацца ментальный башхаллаш ю, вай дӀаяханчу заманчохь вай хилла Ӏар-дахар дуй, цуьнга хьаьжна хилла вайнаш, хӀокхеран шайн Ӏар-дахаре хьаьжна хилла. Делахь тахана хӀара дуьне шадерг цхьа юрт хилла, почти дӀахӀоьттина ду хӀара, цхьа юрт хӀунда хилла, дуьне цхьана маьӀӀера вукху маьӀӀе телефон тоьхча догӀна, ойла йистера вукху ойла йисте гӀаш хуьлда тӀе а вахана, хьала хабар дийца гӀаш тӀе ваха везаш вара, тахана хӀу хенахь Ӏаччохь догӀна. Хьо дуьнен чохь йиъ маьӀӀехь догӀна хабар дӀасатоха, вистхила йиш йолуш хилча, цхьа юрт санна дӀанисделла хӀара дуьне догӀна. ТӀаккха дуьненан Ӏадаташ, оцу юьртан Ӏадаташ цхьаьна тера ма хуьлу догӀна, цхьана юьртахь Ӏаш болчу нехан хӀума цхьаьна тера хуьлу. кхечу юьртахь болчу кхин нехан кхечу кепара хуьлу. Тахана дуьненахь цхьа юрт хилла лаьтташ хилча, дуьненан юкъара хӀумаш вайн цхьана агӀора вай хьакха ца луш, вай цаьрца доху цхьана агӀора реакци ца еш, уьш вайна мега ца мега дуста а дуьстина доху, цаьрца цхьана агӀора согласоваться ца деш дуьсур дац вай доху. Масалан, вай, тем более, хӀокху махкашкахь дехаш хилча хета дуьсур дац вай, вешан махкахь вай дехаш хилча, вайна адам тӀеда а доьлча, вай адамаш долчу дӀадаха а доьлча, цхьа жимма пересмотреть де езаш хуьлу вай хӀокху замане хьаьжжина вай отношенеш, оцу хӀуманна доху латарний. ТӀаккха и летарш Ӏедал хилча, иштта регулировать дало иза доху через законы. Ӏедал ца хилча, вайн махкахь хӀинццалц ма хила ма ца хиллара доху. ТӀаккха уже оцу дашах доху шен тӀаьхьало хир ю хаийта, леташ хуьлу и адам доху. Ши-шен бага хьадаьлла дашах шена хӀума кхетар юкъаш хилча, цхьа жима шен бат юкъа оза. Иштта хуьттуш ду и Ӏадаташ дац, хьай условишка, хьай хьелашка хьаьжжина доху. Ну, вайн тӀейогӀу заманчохь со реза ву Стамбулс бохучунца, вай и летарш вай саца ца дахь, вай цхьа пачхьалкхий, пачхьалкх кеппий, пачхьалкхашкахь долу адамийн низамий, и хӀумаш вай дӀахӀиттор долуш дац доху. Адам гуттар а осал далийта а ца деза, цхьа адамийн шен сийлара дан агӀонаш йита еза доху. Делахь а, дӀааьллачу дашана вовшах коча яхарий, ас дуьтур дац бахарий, тӀаккха цунна шен крайносташ хуьлу. Таг ша верг цунна цхьа, муха дара кхин, олуш доху, мача дарий доху, цхьаверг уже шегахь дацахь и цхьа, шен ду моттийта гӀерташ доху. ТӀехдаьхна хӀумаш лелош доху, хабар дуьйцучу нахе дахана, тӀерах тӀе буй бетташ, иштта бат ца еттош, иштта цӀамош тӀе доьрзина ду. Осал амалш юкъаш ду. Дац, эс кегийна дӀаваккхар ву, бохуш шен куьйгах доху буй бетташ дац иштта. Иштта амалш де, иштта къамелаш де, вовшах юкъахь доьрзина дац. Ткъа чӀогӀа со стороны хьаьжча чам боцуш хӀумаш ду уьш, латам таг леташ хуьлу доху. Но и латар последствия йолуш деза. Хьалха цхьана заман чохь латар шаьлтанаш тӀехь а, тарш тӀехь а хилла, массо а къоман а хилла, шу Европера. Французаш чӀогӀа дуьхьалонаш хилла бу со кхуза Францехь Ӏаш ву доху. Германехь массо а меттехь а сий долу нах хилла, тӀаккха цхьа сий долчу нах ма хиллий кхин, цхьа лайий, я чухӀиттина нахий, церан дош аьлча хӀинца доьрзуш хилла иза, но цхьа шен честь, достоинство йолчу нехан даима и аьлла дош, йина оскорбление латар тӀе догӀуш хилла, дуэлаш тӀе догӀуш хилла доху. ХӀокхеран и развитие йоьдуш, паччахьаш доху, Ӏедалша, пачхьалкхана зе хуьлу дела доху. Адамаш вовшах дайъаш, тӀаккха бойуш берш вовшах доху. Тоьлла нах ма хуьлий, яхь йолу нах, сий долу нах доху. Цара цхьа веками шайн выживать, изживать йина и момент ю доху. Шайн юкъахь дов далахь, кхеле хьада и дов бохуш доху. ТӀаккха шарӀица вайн хаьа, иштта ду доху. ШарӀица иштта ду иза, хьайна юкъахь хилла болу цакхетам, дош даше далар, зедар, иза кхеле а дилли, оцу кхело сацам биннарг доху, тӀаккха чекхдаккхача доху. Я Ӏедало чекхдоккхийра иза, я чекхдаккхар сацам бина, иза если цхьа нийсонан тӀехь хьоьга хьайга далур долуш дац, хьуна дуьту доху. Масала, хьоьга нийсонан тӀехь далур долуш дац, тӀаккха Ӏедало шегахь, шен цхьа меженашкахь, шен институташкахь дуьту цо и чекхдаккхар доху. Иштта хӀума регулировать ца дича, адам дукха хилча муххале, хьо цхьа дӀайолу заманашкахь, махкахь мел долу адам вовшах девзачу заманчохь ма взаиморегулировка хӀума хьенан мила ву аьлча, хьуьлла Нохчийчоьнан дегӀан маьӀӀера таг, оцу юьртара, оцу тайпана, оцу нехан, оцу цӀийнах аьлча доху, таг хьакаро хала а долчу заманчохь ма, и цхьа мел элементарный механизмаш кхачаме хилла хир ю, адамаш юкъахь доху цхьа бохам ца баржийта. Миллионами адамаш даьржаш доху, царна юкъахь иштта оцу старый механизмашций отрегулировать даже ма ца яло и хӀума доху. Тем более тахана ваха ван хьалха санна хала дац, цхьа зулам дина, дуьненахь мичча муьлххачу маьӀӀе ведда дӀаваха а хи а доху, тагана хала дац. ТӀаккха хӀокху заманан хӀумаш вай чот еш ца хилахь, лоруш ца хилахь, цаьрций дуьстина вай цхьа жимма, хӀара вай Ӏадаташ вай леларш дуй, уьш цхьа жимма пересмотреть деш ца хилахь, вайга пачхьалкх хилур яц. Пачхьалкх ца яхь, вай даим цхьана кхечу пачхьалкхе олалле кӀелахь хир ду, церан кӀожан кӀелахь хир ду вай. И хилийта йиш йолуш дац вай доху. Вай къам хила дӀадаха гӀерташ ца хилахь, вайна пачхьалкх еза, пачхьалкх езахь, вайна цхьа жимма вай Ӏадаташ хийца дезар ду вай. И детарш соцо дезар ду. Хаза оьздангалла, оьздангалли тӀегӀа хьалаяккха езар ю шен дашца, шен леларца. Иштта Стамбулс бохучунна реза ву-кх со, хӀума дӀадаккха дезаш хӀума ду иза. Жамбулат, кхин цхьа хӀума дара вай цкъа обсуждать дира-кх. ХӀокху хӀинца вай хила езаш йолу пачхьалкх, масала, вай юьйцуш йолу, йозуш йоцу независимый пачхьалкх хилчи, вай дӀа ойла йичи, вайна дипломатический, консульский миссиш яц по всему миру дӀайоьлхуш йолу. Вай цӀена болу нохчий ду-кх вай, дукхах болчарна хазахетар дац кху чохь. ЦӀена болу нохчий шен къоман сагатдеш буьш бу, суна гергахь цӀена волу нохчий шен къомана, шен махкана сагатдеш гу шуна, а не по другим критериям. И нах вай цкъа вовшах а кхаьчна, цхьа жима къа а хьаьгна, пусть это будет 5, 10, 15 лет, дукха хан ма яц и историг дӀахьаьжча. И пачхьалкх хила ма еза закрепить йина, тӀаккха вай дӀасадоьлхура, тӀаккха вай ма луъу паргӀат Ӏийш волуш ду-кх вай дуьне ма ду. Но нам надо рывок сделать, вот этот вот процесс пройти и закрепиться. И ду-кх вай. Оцунах ала хӀинца дипломатический миссиш. ХӀинца суна мича вахар лаьа аьлча, ас билгалъяьккхина пхи-ялх пачхьалкх ю-кх, посольский работник вахана паргӀат болх беш Ӏад тӀе. ТӀаьхьо йийцур ю. Делахь, Стамбул, вай пачхьалкх йича, всё равно и дипломатический миссиш дуьне мел ду вай налаживать езар йолуш ю, но вайна хьо цхьана Папуа-Новая Гвинея ду консульский мисси вайна оьшуш яц там, цигара вайна. Конечно, тӀаьхьа маца оьшур ду иза, ма боху, но дуьххьара вайна оьшуш кху дуьнен тӀехь дош лелош йолу пачхьалкхаш ю. Уьш а тӀаккха вай дин гергарло пачхьалкхаш а, вай лулара пачхьалкхаш а, вай регионана тӀеӀаткъам беш йолу региональный державаш а, и пачхьалкхаш хьалхаяха езар йолуш ю. Массанхьа нах бахийта вай, жима къам ду вай, тӀаккха дӀабоьлхуш болу нах а муьлх-муьлхха дӀабахийта йиш йолуш ма бац и цига. ДӀабоьлхуш болу нах а чӀогӀа проверенный нах хила безаш бу, и дипмиссишкахь болх беш болу нах. ХӀунда аьлча цу чу, дипмисси чохь йолу коррупци оьзда кхераме ю, пачхьалкхе шен чохь йолчу коррупци чул а ду. Цо деш долу къоман зе оьзда сов хир долу дела. Иза шен хила ма еза шен пачхьалкхан и национальное мышление, сознание, а цу хӀуманна тӀехь шен чӀагӀо йолуш ца хуьлу иза, это уже готовый перекупленный агент, двойной агент ву хьуна иза. Кхечу онда пачхьалкхе дипмиссехь болх беш верг. Уже обратный агент ву хьуна иза, агент влияния ду. Цундела и стаг чӀогӀа чӀагӀо йолуш хила а везар ву шен нохчийн къоман хӀуманна тӀехь. Шен къоман хӀума лардийр долуш ду хьуна. Шен къоман интерес цу пачхьалкхехь чекхйоккхур йолуш. Оцу хӀуманна именно цхьа дипломатический корпус кхиа вай цхьа чӀогӀа, муха эр ду хьуна, кхиийна, цхьа хӀума леррина кхиийна муха хуьлу, масала, кадетский корпусашкахь ду хьуна, офицерский состав кхиош хилла-кх ду хьуна. И санна и дипломатический корпус кхиош цхьа онда бина болх хила беза, дикачу цӀен тӀера, дикачу амал йолчу нахах ду хьуна, цхьа халонгахь чекхбийлина тешам болчу нахах, церан хӀусамашкара иштта нах хьагулбеш, кхиабеш, цаьргахь плюс способносташ хила еза, по способностям выбирать, селекция ю ду хьуна, дипломатический балхана ду хьуна цхьа селекция ма ю, спортивная селекция ма ю спортзал чохь. 100, 200 бер чекхдоккху, царах билгалволу цхьа виъ, пхиъ, уггар тӀаьхьа 10 хуьлу хьан, бакъала шен цхьа Дала чудиллина долуш и спортан хӀума ду. И санна, селекцех чекхбаха беза и нах, мел дикачу нехан балахь ду хьуна. Иза онда хала хӀума ду иза ду хьуна, вай цунна ойла йича дац. Делахь и онда хала дара аьлла, дӀа а теттина дита йиш йолуш хӀума дац, иза вай дан дезар долуш хӀумаш ду уьш. ТӀаккха уггар хьалха европейский пачхьалкхаш ю, вайна полностью шайла хӀара Евросоюз чу йолуш йолу пачхьалкхаш ю. Цига сразу дипломатический миссиш массо а пачхьалкхехь бохург санна вай хила езаш ю. Может быть, за исключением некоторых балканских стран ду хьуна, хӀинцалц цхьа пророссийский ориентированный лаьттина ю, цигахь вай кхин башха интерес яц. Вуьшта Европейский Союз чу йогӀуш йолу пачхьалкхашкахь массанхьа вайн дипмиссиш еза. Ну, естественно, ду хьуна, Америкехь, Штаташкахь, кхечанхьа, Канадехь, иштта еза вайн. ТӀаккха вай лулахь йолу Турцехь еза вайн цхьа шеко йоцуш ду хьуна. Вайн Закавказехь йолу Грузия, Азербайджан, Армения цигахь еза, хӀунда аьлча уьш юххехь ю, цара цунна Ӏотталуш ду. Украина, уьш шайга вахо регион хьакхалуш еш, Казахстан цигахь массанхьа езар ю вайн дипмиссиш ду. КхидӀа уже тароне, аьттоне хьаьжжина дона, дӀашор езар ю-кх уьш дона. Китай езар ю, цхьа шеко йоцуш, дуьнен тӀехь дахана таро йолчу пачхьалкхех пачхьалкх ю иза. Китай, Япони, и регион, иштта, тидаме лаца езар йолуш регион ю. Иштта хӀума ду-кх, Стамбул, суна бакъдерг, вай пачхьалкх дӀахӀоттае, хьалха вай 90-е годы цхьана агӀор атта дара вайна. Оцу вай нохчийн къоман юкъахь верг муьлхха а ша верг вай ву. Вайх муьлхха а цхьанхьа на каком-то поприще дона стаг вевзачу, и вайнаг ву, иза мичча дӀавахийта мегар ву аьлла хетара. Ну, и бакъ дац вайн, уже цу хенахь гира вайна, в начале 90-х. Ойла Хасимиков дона, вахьа-ваьхьа министр, стен министр хӀоттийра дона, цхьа спецслужбе коьрте хӀоттийра моьтту суна дона иза. ТӀаккха цунах хӀун хуьлура вайна хаьа дона. Нохчий хилча дона, и цхьана агӀор цхьана, цо ша цхьана агӀор шена лично для себя ша къахьоьгуш, спортехь, кхечанхьа я наукехь бен дац даже ша вовзийтинехь, не обязательно иза къоман кӀант ву бохург дац иза дона. Къоман кӀант бохург къонах ву иза дона, и ша кепара цхьа категори ю адамийн. Ответственность йолуш шен къомах дона. Къона стаг ю хьуна, хӀокху суна цхьамма дийцина дала дийцар дарий дона шаьш. Литвахь бара или Латвехь бара дона, цхьа квартира снимать деш дара дона, тӀаккха и газ хӀума, я свет, дукха еана, ма е аьлла бара шайга цхьа нохча стаг дона. ТӀаккха шаьш шиъ ву бара, и важа-м жима сонта ву хьан накъост, иштта хьо кхетар вара, иштта ма е алахьара ахь хьайн накъосте свет аьлча. Баба шаьш, ахча цхьа жима сов дӀалур дона, йоьчунна са ма гатне аьлча. ХӀан, ша ахчан сагатта ма яц дона, Россияс гаттина, тхан энергетический проблемаш ду тхан пачхьалкхехь. И экономить йина бен кху пачхьалкхана дан гӀо дац шен или бара бабас дона. Хьажал цунна кхетам муха бу дона. Шен къоман кӀант иштта хила везаш ву. Шен чуьрий, шен тароний, шен кисаний хьаьжжина ойла йина ца Ӏаш, шен къоман ша боккхачу муьлхха а когах мел зе хуьлу те, я мел са хуьлу те аьлла ойла еш хила везаш ву къоман кӀант. Иштта кхетам боцу нах, уьш цхьаьна бахьа а баьхьна, цунна чӀогӀа летара цо, цхьана ахча дукха даьккхинера цо, хабар чӀогӀа дуьйцура аьлла, цхьаьна дӀахӀоттийча, цо къоман хӀума хьалха ца доккху, цо шен хӀума хьалха доккху дона, къоман хӀума кӀел дуьту цо. И категори йолу нах билгалбаха бацахь уьш кхин а бан, иза йоккха задача ю иза. Вайна тӀехӀуьттур долуш хӀумаш ду-кх уьш дона, вай пачхьалкх маьрша а яьлла, дӀахӀотто ма дилла. Сих вайна тӀехӀуьттур долуш хӀумаш ду уьш, тӀаккха тахана дуьйна цу хӀуманна саготтал дезаш ду-кх вай. Цхьанна Вай пачхьалкх хьаерзор, Стамбул баьхка ма буьллу, ца сацасица ю, и пачхьалкх хьаяккхар сагатдо вай. И пачхьалкх 91-м году вай цхьа обаргашах цкъа а хаьдда ма яц и Нохчийчоь дона. Оцу обаргаш юхаерзийна ма яц и Нохчийчоь. Иза ша СССР йоьхча, тӀаккха оцу маршонна сатийсина къам дац, оцу къомо майданашка, бӀе эзаршкахь ара а бевлла. Шайн лаам гучу а боккхуш хьаерзийна ю иза дона. Юха тӀемалой кхел чкъор, къонахой тӀемалой гучудийлина, вайн тӀамца и Россия юнехь вайн коча яьлча дона. ТӀаккха цу кепара вай хӀинца и хьаерзор сагатдо кхуза дукха хьолахь ду, вай чу муха гӀур дуй, вай муха летар дуй, вай мича тӀе товжар дуй, вайн герз мичара дер дуй. И хӀума оцу Россия чу тахка ма техкинехь ду. Независимо от нашего желания или нежелания ша-шех хир долуш хӀума ду иза, вайна, вай сагатдан дезаш дерг хӀун ду, и хуьлучу заманчохь дона, вайна зе кӀезга а хуьлуш, са алсам а хуьлуш, цхьана и хорша дерзо хаар дона, и сингаттам хила беза вайгахь. Вай цул сингаттам дукха хӀун бу, и пачхьалкх хьаерзаелла, и хьаерзийна яьллачул тӀаьхьа, и дӀа муха гӀур ю дона, хӀинца вай буьйцуш болу нах мичара бевр бу вай. Уьш сиха цхьана агӀор вай кхиа ца бахь, я кийча вай уьш хилла ца хилахь дона, юха карарера ма ю вай пачхьалкх. И ду вай дукха сагатдан дезаш долу хӀума соьга хаьттича. Жамбулат, вай хьалха дийцира-кх, цхьацца болу вай тӀехъяьлла болу нах бац, тӀам тӀехь къахьоьгуш, ка йолу церан, тӀаккха дика дош лелаш бу уьш, действительно ийман долуш бу уьш, но суна дукха доккха гӀалат хӀун гина оцу нахагара, активный фаза дӀа ма яьллехьа, чу а вахана, Со политик юкъа гӀертар вац бахар, и уггар доккха гӀалат ду, соьга хаьттича. И мел хьоьгуш долу къа а, и политик дӀакхайеш къа хьоьгуш ма вара хьо, по идее. Быть у руля, и нийса, и паччахь дӀайгӀайта. ХӀорш боху-боху чу охьахевшича, действительно, шаьш Делан дуьхьа нийса ду моьттуш, тӀаккха и цхьа проходимчий, цхьацца аферисташ хьалабовлий, цара дона, и шайн ден мера дӀайойту и система. И именно ладугӀуш бала царна дӀахезар ду и, и вай дика кӀентий бу, и доьналла долу, хьуьналла долу, ийман долу нах, уьш бу даиман дӀагӀерта безаш. ХӀинца вайчийн проблема хӀун ю, суна хьалха иштта гора, хӀинца го суна. Цхьа хӀума ахь дина ма-даьллехь, паргӀатвала йиш йолуш вац стаг. Вот как мы тогда говорили, трое кхо смена а йолуш, 24 часа в сутки, по 8 часов. Посменно, постоянно вай Делла дӀадовлаца кер-кер дӀа а луш, дӀайгӀа езаш ю и система. Нет такого, чтобы цкъа а къа а хьаьгна, всё, велира, цу тӀе паргӀатвелира. ПаргӀатволуш бусалба стаг ван а вац. Вала а велла, ялсамани чу кхаччалца бусалба стаг паргӀатволуш вац. И сознание хила еза адамийн. А не так, чтобы цкъа аса болх бина, всё, велира со, кхидӀа хӀума дан ца деза. Такого не будет. Вообще хила йиш йолуш хӀума дац. Фантастика ма ю. Стамбул, дукха вай тӀемалой чубирзира дуьххьара тӀом дӀабаьлча, бакъ болу тӀемалой, дукха вай бакъ болу къонахий, оьзда нах. Дукха проходимчаш, тӀемалой хиллачул а пхиузза, иттузза сов шаьш тӀом бина боху нах гучу а бевлира. Цара сийна цӀе хьала а йиллира оцу махкахь дона. ТӀаккха тахана а кхузахь аренца цӀа вирзина валахьара, вай хьан дигна цхьамма цӀа дигахьара дона, цхьа хӀума ца эшара-кх шена. Юьртахь дона, шен даьхни лелош хьийр вара ша дона. ХӀокху Бадрудина кху чохь волу вевзий кхин цхьа тайпана стаг ву оцу Бурсанкъий чохь дона, хьонга воккхуш дона, паргӀат вай юьртахь Ӏийр дара вай бохуш дона иштта. Иштта ойла йолуш берш хуьлу тӀаккха, ва шайн хӀун лам тӀехь дона, цхьацца вай кхин накъостий бу кхузахь дона, шайн ламанца хаза меттигаш ма ю вай, шайн хьабевлла меттигаш юьйцу цара дона хӀораммо. Оцу лам тӀехь дона, иштта Ӏийр вара со дона. Вайшинна хилла къамел. Шу ма ю хаза меттиг дона, Стамбул. Иштта Ӏийр вара аьлла, ойла хьа а хилла, са а хилла, но вайшинна хаьа и, вайшинна иштта Ӏойла хир дац и дона. Я иштта вайша Ӏечу дона, и нийса хир дац и. ТӀаккха оцу нахана массарна а хаа деза иза дона. Мохк хаза мохк бу вайн Дала белла, вай ярташкахь чу а дирзина. Шен даьхни лелош, шен паргӀат цхьа проблемаш ца еш боху. И проблемаш вайна хир йолуш ю шуна, и вешан мохк хила ма беза, вай дӀа ца хӀоттабой хӀокху дуьненан юкъахь. Пачхьалкхаш къобалйина, пачхьалкх хила и дӀа ца хӀутту, и вай бохуш паргӀат жизнь вайна гур йолуш яц шуна. Ма дуьххьара оцу махка тӀе бала беанчу хенахь дона, хӀокху мехкан тӀе куьйгаш кхийдойтур дац аьлла, вай арадевллачу дийнахь дуьйна, вай Делла дӀадовлалц, я и Ӏалашо кхочуш хила дерза дезаш ду вай чу, я и Ӏалашо кхочуш ца хиллехь, вай оцу дийнахь арабаьккхина болу ког бу, и дӀабоьрзуш бац и. ТӀаьхьало йолуш ког бу вай цу хенахь баьккхинарг, жоьпалла долуш ког бу вай цу хенахь баьккхинарг дона. Со хӀинца чу верзар ву, хӀинца суна тоьар ду аса хьаьгнарг бохург, иза бакъ дац дона. И санна йолу ойлано бакъо кӀелуьйту, харцо толайо. Хезаш вац хьуна. Со-м аьлла велира Стамбул кхин. ТӀаьхьа дийцам дийцча дукха хабар ду иза. Аса дукха дийцча. Кхин хӀун ду хаьа ваша? Вай цӀа йина йолу яккхий преступленеш ю. Хаза нехан санна яккхий преступленеш. Например, цхьа чӀогӀа хезаш ю вайн массарна тӀехъеттача. Жима чӀатахь байина болу и лоьраш, цхьа хӀуьнан картош дехний, кхидерг, и цхьа нах ма буй шайн цӀераш йолуш. И нах навеки вечно дӀатоха беза, вай къоман ямарт йина нах бу хӀара аьлла дац. Цхьа хӀума диц ца деш. Шен паргӀат чу вахуш, даккха мел деш Ӏаш хӀума бу уьш цхьа нах. Хьан дина ма хаьа, и суна ца хаьа, нана хаьа ма хаьа, хьан дина хаьа, гӀазкхашкара ду, ахча дукха дала, кӀезиг дала хьаъ эцна, вай къоман уггар чӀогӀа зе, за этот вот короткий промежуток дуй, цара дина ду вайн зе, къаьхьа дина ма дуй. И нах билгал багӀа а беза. По закону царна догӀуш таӀзар дӀадала деза. Пока вай хӀора хӀуманна шен мах хаа хадийна, хӀора хӀума йохуш шен хӀума дӀа ца лой, мидал яла еза, мидал яла еза дикачунна. И полицай дан дезаш долу хӀума полицай дан а деза. И санна болу нах совцо беза. Вай и ца дахь, кхунах ду хаос ю, хир йолуш ю. Стамбул не только и миссия Красного Креста ва мила бу сотовую связь наладить еш беш байинарш, и зуламхой хета-вета догӀна. Массо а зуламхочунна шен хьакъ дӀадала дезаш ду, уьш дийна болчарна дуьнен чохь, дийна боцчарна заочно олий догӀна, иштта дина массарна шайн хьакъ дӀадала дезаш ду, цхьа шеко йоцуш. Ну, уьш хилла ца Ӏа, вай экономический преступленеш йинарш бу тахана дуьне мел ду. Нохчийн къоман хьакъ деана буьйбеллераш нах дукха бу. Къаьсттина Дудаев заманахь догӀна. И нохчаша дӀаоьхуш йолу вагонаш ю, цунах хьадогӀу рицкъ догӀна чу хьарчийна тахана фамилеш дуккха евза хир ю вайна уьш. Россияхь бу цхьаберш, цхьаберш догӀна, Европехь бу цхьаберш, Ӏарб-махкашкахь бу уьш догӀна. Цу хенахь даьккхина долу ахчанна тӀехь кхидӀа шайн бахам бина дӀабахана догӀна, и бахам баржа а баьржина. ТӀаккха Нохчийчохь ца бинехь бахам, Россияхь цхьана агӀор бахам бина, ЮНИАЦ, ФСБ, ну, Нохчийчохь тӀемаш бийр боьлча, и церан бахам хьабоккхур бу шуьгара, аша оха бохург ца дахь аьлла, шайн бахамехула нохчийн къоман зе дина нах бу догӀна. И фамилеш вайна евзаш ю тахана. Вай фамилеш ца яхчий, вайна хетахь вай нохчийн къоман рицкъ лечкъинчеран фамилеш, суна сайна евза уьш догӀна, почти цхьа вицвеллий те аьлла догӀна. ТӀаккха со воцчу хенахь мел дукха евзаш хир ю уьш догӀна. Иштта Россияхь гулбинчу бахамех догӀна, оцу таронех догӀна, вайна зен динарш бевза вайна. ХӀорш хета-вета тахана бохкабелла догӀна, муджахӀидашна догӀна зенаш деш даьлларш, и нах хета-вета вайна шайн фамилешций бевзаш бу. Царна юкъахь вайна ца бевзаш берш цхьацца нахана тӀехь таӀзар латтийнарш хилла там бу, нахана бевзар бу шайна тӀехь таӀзар латтийнарш. Инзаре хӀума ду иза догӀна. И шадерг вайга дерзалур ду, дицлур ду аьлча, дерзалур ду, дицлур ду, муха нислур ду? Хьо цхьа йоккха ӀалгӀуж хӀоьттинчохь гиний шуна, цхьа ван ӀалгӀуж дӀаяккхур ю аьлча. Цхьаверг ши куьг вахьа догӀу тӀе дӀахӀутту, цхьаволчо дера яккхур ю олий, ши пхьош хьала а дой, цхьа маьӀиг хьа а лоций, цхьана маьӀӀера дӀаволалой догӀна, юьстар а тосуш догӀна, нийсаниг нийсачохь хьур, харцаниг харцачохь хьур дӀаволалой, цхьа маьӀиг, шолгӀа маьӀиг, кхолгӀа маьӀиг юха цхьана чекхдаьлла кара дой гӀуллакх. Цхьана дийнахь далур дац и, вайна ма хаьа иза догӀна. Ну, хӀара гӀуллакх вай дийр ду, хӀара вай дуьтур дац аьлла, массарна шен хьакъ дерг дӀа а луш. Вай и хӀума дуьстар даккха дуьйлой, рогӀ-рогӀера, поэтапно. Вайга далур долуш хӀума ду иза. Вай нохчийн къоман далур долуш хӀума ду. И ца дахь, вай цӀа чу са а деана дӀагӀур долуш къам дац вай. ХӀораза, хӀора этапехь, хӀора муьрехь догӀна, и зуламхой вай Ӏадбитар бахьанехь догӀна, вайна бале белла уьш догӀна. Уьш Ӏадбитар бале даьлла вайна, и Ӏадбитар нах бале бевлла вайна. Даиман хилла хӀума ду иза. Цундела цхьа а шеко яц, дийна волчун очно, веллачун заочно шен догӀу мах а дина, шен таӀзар дӀадала дезаш ду догӀна. И церан цӀераш йиса езаш ю адамийн эсехь догӀна, хӀара нах зуламхой бара, хӀара нах къоман турпалхой бара, турпалхойх нах тарбала а гӀертийта. Оцу зуламхойх а, оцу ямартхойх а догӀна тера ца хила а гӀортийта, и масалш дита дезаш ду, царна йогӀу кхел дӀаяла езаш ю. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Булат, марха вогӀийла шу, ша вега йогӀучохь мел везий. Эр марша вогӀийла. Жамбулат, цхьа чӀогӀа хаттар дара соьга. Вай Россия дӀакъаьсташ, вай ваьш, вай хӀумма далур дац бохуш, нах бу-кх вайн цӀа, цхьа дан ца во Россия зависимо хеташ. Эцунах лаций ала, вай муха хир ю экономика, иза хьайна хезачу хууш хета. Нахана хаийта, лареш хуьлийла. Ӏубайдулла, вай Нохчийчоь хаза нехан санна таро йолуш мохк бу. ТӀаккха хӀинца оцу российский экономисташна ду-кх вай кхиъна болу. ДӀадовла шуна, шу юцу ца хаьа, вай лаьттахь долу мехдетта догӀна, вайна и хьаладаккха догӀна, цунах гӀирс эца а догӀна, тоьар долуш мехдетта дац бохуш, и хабарш юьйцу догӀна. Цхьа крайность ю-кх иза догӀна. Цхьа крайность хуьлу вай, ваха кхоьссина деши хьаэца а ца деш, оццул чӀогӀа таро хир ю вай маьрша довлахь, вай хӀотто ма еза экономика дӀахӀоттехь бохуш, и цхьа крайность хуьлу. Важа крайность хуьлу, хӀан, вай Россия дӀахадахь, вай мацалла лийр ду бохуш, важа крайность хуьлу. Вай дийшна а Ӏохкуша, вай дика дехар дац. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьа а къам дац дижина а Ӏуьллуш дика дезаш дохьуна. ХӀара массо а дика дезаш долу къаьмнаш, хӀорш шайн къинхьегамо тадина ду кхеран дахарш дохьуна. Шен махкахь маьхьданаш долуш, я хьадоккхуш, и пайден нефть ерг, кхин ерг, минерал ерг, и эчиг дерг, и нах и хиларх бехаш бац шуна дукха хьолахь, цара шайн махкахь дохьуна, и торговый отношенеш, экономика хӀотто ма еза дӀахӀоттийна а яцахь, цара чу са диллина шайн гӀуллакхана, чу са диллина уьш къахьоьгуш бацахь, цу махкахь нах дукха хьолахь дика бехаш ца хуьлу шуна. Багахь сиха эцна шаьш йоьхкина йолу ресурсех дохьуна. Копек хьаоьций, и копек цхьана 20 шарахь, 30 шарахь, 40 шарахь дохьуна чекх а долий, юнехьа даа хӀума доцуш дохьуна, чу кагло иштта. ХӀокху дуьнен тӀехь дуккха ю и тайпа пачхьалкхаш дохьуна. Иштта экономический политика лерина йолу, и шаьш юхкуш йолу и природный ресурс ю, маьхьданаш уьш чекх ма девллинехь дохьуна, юнехьа къебелла дӀабахана болу дохьуна. Амма шаьш хьадаьккхинчу хӀуманех дохьуна, цунах цхьа дезар дина долу къаьмнаш, цунах цхьа производство йина йолу къаьмнаш дохьуна, уьш церан таро дохьуна дебаш лаьтташ ю. Нохчийчохь ша Ӏалам ялта кхиа, ялта чу кхиа дезар долуш дац вай. Оцу вай махкахь кхуьуш долу ялта дӀаяханчу заманашкахь а дохьуна, вайна вешна даа а дохьуна, Нохчийчохь, Нохчийчоь цхьа эвлаяаш яьлла бохуш дуьйцуш дара-кх вай иза, и мацалла хӀуттур яц, цкъа хало йогӀур ю, кхин а хир ю, амма мацалла хӀуттур яц олуш дохьуна. И бахар хӀун ду, вай мохк а ша чӀогӀа токхе мохк бу дохьуна. Лулара Дагестан, кхидолу мехкашка а дохьуна, массо а хенахь вай Нохчийчуьра ялта дӀахьуш хилла, эца а оьций дохьуна. ЧӀогӀа ялта кхуьуш токхе меттиг ю вай. Амма тахана вайн гуш ду, вай махкахь дохьуна латта лелош дац, юха и латта хӀаллакдеш ду, ярташ дохьуна, чуччелна, дуьсуш, хьалха юрт мичахь юьллуш хилла, цхьана шу тӀехь юьллуш хилла, цхьа аха лело аьтто боцчуьнгахь, цхьа жохадалла латта болчехь, латта долчехь, иштта цхьа бассейнехь, иштта догӀуш хилла цкъа юрт отар дохьуна. Шерачохь дохьуна, латта кӀеда долчохь дохьуна, и латта хаза нехан санна кхоош. Хьун кӀелахь лаьттина латта, хьун хьаха-хьаха ирзо даьккхича, иза дуьсуш, охӀун деш лелош хилла. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, вай цу хенахь еш хилла хӀусамаш, уьш эцу поппарх еш йолу, уьш кхин зене а ца хилла латтина. А тӀехь хӀусам йича, и дӀахьаькхча, и хӀусам латта а ца лаьттинчу санна, латта кӀеда дуьсуш хилла. Тахана юрт кӀелахь лаьттина латта цхьанна хӀуманна пайдехь хир долуш дац. Цига жахнаш бухку, цига и бетонаш юьтту дохьуна, и латта ялта кхуьур долуш латта ца хуьлу цунах дохьуна. Ярташ иштта дохьуна, юьртдай бу бохуш нах, хьадеа а деана, Ӏедало кел-кел юьртдай дӀахӀиттабо, цара и латтанаш шайн кисана ахча дуьллуш духку дохьуна. Шайн кисана дуьллу, кхин лакха тӀехула волчу хьаькамна дӀа а дохьуьйту цара. И шаьш бузурхьама, и ду и национальное мышление ца хилар, государственное мышление ца хилар дохьуна. ХӀокху дуьнен тӀехь дика латтанаш долу меттигаш дукха а яц дохьуна. И тоьлла чоьхьара мохк буй вай. Лаьмнашний, ренашний юкъахь йолу дохьуна. Уггар дика ялта кхуьу латта, тахана массо а юрт чуччехь цхьа юрт хилла, и латта хӀаллакдина вай наха дохьуна. И гӀазкхаша ма ца дина, гӀазкхаша цхьана агӀор контролировать еш яра и процесс дохьуна. Ярташ разрастаться ца дойтуш. Вай вешан наха дина ма ду, и сица, начиная с 89-го дохьуна. И вай кара ма бирзинехь, и мукъе латтанаш декъа дуьллу дохьуна. Хьалха и гӀазкхий тӀебахкале, вай нехан хилла эцу латта кхуорах кхетам хилла церан дохьуна. Цара, ас ма боху, шира ярташ мичахь ю хьажа, я хин шуца, и шу дохьуна, ша аха лела атта бац, и тогӀе чоь а яц кхин ялта кхуьуш меттиг. Я тогӀе чохь хуьлуш хилла юрт, я шу тӀехь хуьлуш хилла и дохьуна, я регӀахь хуьлуш хилла иза дохьуна. Латта лело аьтто болчохь дохьуна юрт юхуш хилла яц. ТӀаккха ша вай нохчийн мохк уггар хьалха ас ма-аллара, токхе йолуш мохк бу, мацалла вайн хӀуттур яц, сельхозпродукция вай чу кхехьа езар йолуш яц. ХӀинца а даже и дисина долу латта вай лело ма деза, цунах пайда а оьцуш леладой. Ялта, том, массо а хӀума а дохьуна. Ялта вайн хаьа, кӀа, хьаьчӀиг, мукх дохьуна, иза ца хилча, уггар хьалха даар тӀехь и ду. ТӀаккха даьхни лело меттиг ю вай шорта дохьуна. Даьхни, ялта а юха, тоьмаш, хастамаш лело вай йиш елахь а, вай мецахь дац. То есть продовольственная программа вай цхьанний Россия, цхьанний дегӀ яхкийла а йоцуш, оцу махкахь долу вай къам кхаббал, и санна кхин шиъ-кхоъ къам кхаббал аьтто болуш ду вай дохьуна. Цу тӀехь цхьа а шеко яц. ТӀаккха кхидӀа дерг дохьуна, я мичахь ма ца волий, Ӏа ваха а веза дохьуна. Вай махкахь строительный материалаш массо а кепара йолуш ю. Кибарчиге латта а ду, шифер, хӀун ю иза, шифер, цемент яккха тӀулг бу, дечиг ю, нийса лелийча дохьуна. Чохь хӀусамаш вай хир ю, цхьа а хӀума чу ца деъча даже дохьуна. ТӀаккха, ну, чу ян езаш тахана, вай дехаш долу зама цхьа высокотехнологичный зама ю, ну, тӀаккха вайна цхьа шеко йоцуш производствош кхиа дона, технологиш чу ян езар ю, тахана шайгара дуьне чипованный ду, и чипаш вай чу кхиа езар ю. Амма уьш а вай кхио беза, нах кхиа бахь, специалисташ кхиа бахь, вешан махкахь производить со временем аьтто вай хир бу. Доцца аьлча, вай мохк хене бала чот ю, таро ю аьлча, цу тӀехь цхьа шеко йоцуш, нийса урхалла дахьа, нийса управлять дахьа, и далур долуш ду. ТӀаккха и Гуьржийчу некъ баккха беза, шорбан беза, туннелаш яха еза, вай дуьненца йолу юкъаметтиг аса Гуьржехула бен хир йолуш яц. Гуьржи пачхьалкхца йолу юкъаметтигаш гарантированно а хир йолуш, кхана йоьхча, цунах зависимо хила ца деза вай. И отношени дона, царна вай выгодно хир йолуш, вайца юха церан аьтто хир боцуш кепара юкъаметтиг хӀоттийна, аса Гуьржийчухула дӀа кхана Россия гуттар а Ӏана а яхна, яржа а яьржина, вай дозанаш шордан аьтто хилалца, и Гуьржийчоь вайна чӀогӀа дона важный, чӀогӀа лазаме хир йолуш пачхьалкх ю. Иштта ду вай хьелаш, цхьа шеко йоцуш вай дахалур долуш ду, экономика развивать ян, цӀа далахь а, ша муьлхха пачхьалкхан экономика международный торговлица связана хуьлуш ю, ахьа и оцу махкахь завязана яцахь, и экономика кхоччуш кхиалур яц дуьйна. Но и тем не менее хьайн чохь буххьа долу хьайн отраслаш развивать ян еза, а иза средний, мелкий бизнесан дӀаелла хила езаш ю дуьйна. Крупный бизнес, иза ша кепара уже межнациональный договорш кхин агӀо ю, иза вай пачхьалкхан политика муха хӀоттийна хьаьжжина хуур ду вайн. Ну, далур долуш хӀумаш ду-кх уьш. Суна цкъа шеко ца хилла, вай къам Россия ца хилар дахалур ду аьлла, хӀунда аьлча Россия хьаяьлли, вай даьхна ца Ӏаш, вай оцу вай лулара къаьмнашна юкъахь и таронан хьалха гӀоле долуш хилла вай. Вай не то, что общий национальный цхьа богатство чӀогӀа йолуш хилла, частный адам дуй, муьлхха отдельно взятый стеган тароне хьаьжжина дусту къоман таро ду. Вай дукха хилла-кх шен таро гӀоле йолуш долу адам лулара къаьмнашкахь чолла а ду, и Россия тӀеяьлла ду. Цундела и хӀума далур дац бохуш болу нах, и вайн цхьа скептический прогноз еш болу нах, уьш шаьш несостоятельный нах бу уьш, шаьш ментально несостоятельный нах бу уьш. Шайн менталитетехь дац церан догӀана маьрша адам хилла даха, иштта нохчийн къам маьрша къам хилла дахалур ду аьлла, ментально церан кхетамехь заложено дац и хӀума догӀана. Рабский мышление йолу нах бу уьш догӀана. Уьш массо а хенахь цхьана хӀокхара хӀорш эца а эцна, хӀорш бохка а белла, хӀорш цхьана подсосехь Ӏамарзбелла нах бу, церан ойла ю, церан къамел ду иза догӀана. И нах суна хьаьтарехь, цу вай махкара шен орамций бух баха безаш бу нах догӀана. Шен кхетамций шайн дукха безачарна дӀа тӀе а бахийтина метта даккха. Шу Россия йоцуш дахалуш дац и догӀана, шу дӀаделира оха цу Россина аьлла, метта дӀабита безаш бу догӀана. Уьш я дуьххьара а бац, я тӀаьхьара а бац, бӀешерашкахь догӀана. И санна болу нах вай махкара лохкуш хилла бу догӀана. Шайна безачарна тӀе дӀавогӀур ю догӀана. И бен царна кхин хьакъ долуш хӀума а дац. Жамбулат, тӀаьххьара элира иза. Мудрый, да, чемодан, вокзал, Москва, дӀахьажор. Ши Россия йоцуш ца мегаш ву цига дӀахьажийча дӀадирзина. Ва, аса жоп хаттаран кхоччуш жоп делла хьуна, Жамбулат, Дала реза хуьлда. Жамбулат, вай Дала Теркачохь цӀий чӀара хир бу, Органчул хьалдоьдуш Ӏовтас дуьйна, тайп-тайпана чӀара хир ду. И суьйлий-махкахь ю бохуш, и плотина яц, цуьнан план вай яьккхина ю, так что и вайн тӀехь йита. Дика ду тӀаккха догӀана. Делахь, оцу Каспий чуьра яхтанаш хьалха езар ю Органчул догӀана. И планахь яьккхина догӀана. Яхта дерг ца, чӀара ду, чӀара ду вай дуьйцуш. И цкъа билгал хьовса дезар дукха дерг дуьйцуш дерг, цхьа нийса ца хуьлу, и цхьа плотина боху цара цигахь йина, вопреки всем законам дуй Советского Союза. И плотина цигахь дӀаяьккхича, вай чу паргӀат боккха чӀара хьалабохур бу бохуш дина къамел. Иштта ду дац хьовса, вай плотина догӀана новкъа йоккхур ю. Дуьбе олура яхта хаьхкина догӀана, Соьлжичул, Теркачул догӀана, Каспий чу вуш. Иштта план яьккхина догӀана, хи дай чӀара хьалабохуш хилча, дамбанаш дӀайохуш хилча догӀана. Иштта забарш ю вай делахь, оцу махкахь гӀазкхий тӀебахкале, и именно ирригационный система ю, татолаш, хиш тӀера татолаш дӀасадигна, мехкашна, ну, шайн лелош долу кхаш дуй, царна дуьллуш хи долуш догӀана, чӀогӀа развитый ирригационный система хилла бохуш, гӀазкхаша шаьш дуьйцуш ду и хӀума догӀана. ДӀахӀоьттина гӀаж хьалайолу бохуш дуьйцуш хилла ду. Вай мохк а, вай къа а хьоьгуш, вайн даха лаьий догӀана, вай даха лур долуш мохк бу вай мохк. Джамбулат, иза заводаш яц вай охийна дӀаяьхна йолу. Уьш а восстановить йолуш ма ю вай. ТӀаккха нехан латтанаш хьа а даьлла, хьа а дохуш, некъаш деш, цхьацца хӀумаш дийр ма дац, цхьацца шайна езаш йолу зданеш еш. Уьш а юхаерзор ю, но вай мохк хьабаьхча. Иза дерг ала. И хьажал, и заводаш, вай махкахь йина йолу заводаш, уьш лаьтташ хиллехь ма, вай кхидӀа а уьш цхьана агӀора преобразовать йина, модернизировать йина, цаьрга болх бойтур бара. Цхьа дела а маца уьш гӀазкхашна тӀе бомбанаш а йиттина, йохийна, юха йиснарг вай наха дӀасаьхьна. Бомба дӀабаьлча мацалла йолуш цигара турба хьайоккхуш, кхин хьайоккхуш, вовшахъяьхна и заводаш. ХӀинца хӀокху тӀебаьхкина муьжгаш, кхана бохкабелла лайш уьш кхин метта а ца хӀиттийна. ТӀаккха и заводаш меттахӀиттайо вайн цхьа а адамна необходимость яц, хӀунда аьлча и заводаш под плановую экономику йина йолу заводаш яра уьш. Уьш рентабельно яц хӀокху заманахь догӀана. Вай хӀинца йолу экономикиций йогӀуш йолуш кхечу кепара заводаш ю вай, иншааллахӀ, догӀана, хӀокху заман заводаш ю вай. ТӀаккха уьш муха хир ю, уьш частный хила еза соьга хаьттича догӀана. Уьш Ӏедал хила ца еза, Ӏедал регулирующий, контролирующий хила еза, или же уьш, муха эр догӀана, социальный пачхьалкхашкахь шайн профсоюзаш йолуш, цхьа нехан юкъара гӀуллакх заводаш ду. Цхьаьна тӀе долахь а йоцуш, цигахь церан шайн завод акцеш хуьлу, юкъа цара догӀана, церан юкъара долахь хуьлу иза догӀана, церан имущество хуьлу иза заводехь болчеран. Я иштта хир ю иза догӀана, иза суна гӀоле хета и социальный догӀана устройство ю, вайн нохчийн къоман йогӀуш ю иза догӀана, чем цхьа олигархат яц, цхьаннех долахь хуьлучул а догӀана. ТӀаккха в любом случае дискуссионный тема ю иза догӀана, тӀаккха вай къомо, вай къоман векалш вовшах кхетча дийца дезар ду иза, законаш даха дезар ду. И на основе этого законодательства уже выстраивать йир ю вай экономика. Вай еш йолу экономики тип ю, тип экономики хьаьжжина вай заводаш хир ю. Иштта дӀа меттахӀитто еза йолуш ю уьш догӀана. Оцу хӀуманна кхетам бу сан догӀана, и муха хила деза делахь, масийтта кепара хила йиш йолуш ду иза догӀана. Нисса цхьа кеп ю аьлла дац цигахь. Ткъа и муьлха кеп ю, иза, ас ма боху, вай къоман цхьа консенсус йолуш ду, вай реза долуш хила деза и кеп кхорзучу хенахь догӀана. Вахьид, вистхила мегар дарий? Вистхила, бисмилла. Салам алейкум, марша догӀу массо а. Вежарий, хӀокху чохь, Вахьид, хьалхо дийцинчун тӀера, хӀокхул хьалхарчу деношкахь хьахаделла долчу хӀуманна тӀера, иштта хьахаделча, хӀинца ойла еш Ӏара со. Вай Дала декъал войла, и Темирханов Юсуп, хьажа. ХӀинца вай адамаша шен-шен цхьа тайп-тайпана хьажам болуш ду-кх хӀума гар, тӀаккха оцун хӀинца церан внешний вид ю, церан куц, хӀинца цуьнан сурт суна вевзина вац, и цкъа а гина вевзина вац суна а хууш. Ну, обычный догӀана, шен тӀехь костюм хечий догӀана, цхьа иштта европейский вид йолуш стаг ма варий, Юсуп. Делахь а, цуьнан вуьшта хьаьжчи, суна хетарехь, и чӀогӀа дуй цхьа гуттар а бакъахьара цхьа бусалба стаг вай хӀинца вайша коьртехь иштта представлять вича муха хир вара те аьлла. Иштта оцу кеппара догӀана, куц догӀуш стаг вара иза, цуьнан лелийна долчу хӀумане хьаьжча, цуьнан вахаре хьаьжча. Дала декъал войла и тайпа кӀентий, Дала алсам а бахийла вай къоман юкъахь, вай халкъан юкъахь, бусалба нахана юкъахь. ХӀинца вайна уггар хьалха хӀокху цхьана юккъера барам, массо а хӀуманна тӀехь даима юккъера меттиг, деши, ва муха и Ӏелам нах дика а эр дара хӀокху чохь. Делах кхерарний, Делан къинхетаме сатийсарний юккъера меттиг. Массо а агӀор юккъера меттиг юьйцуш хилча, ас хӀинца хьахийнера. Юсуп дага а лаьцна. ТӀаккха даима и таг догӀун цуьнан тӀехьаьжна, и иштта хиларх, цуьнан чохь хӀун долу ца хаьа вайна. Делахь а, кепаш тайп-тайпана йолуш хиларна, галстук йоьхна нах хуьлуьйтийла вай, вай нахана юкъахь бан ма бай, иштта лелаш берш, шаьш цхьана балхах я гӀуллакхах цхьана хӀуманна лела уьш, шаьш болчу меттиге хьаьжжина лелахь. Бабочка боьхнарш, бакъдерг аьлча, суна дага а догӀуш, нохчий дага ца богӀу суна бабочка боьхна цхьа а. ТӀаккха вукху агӀо хьовса вай. Гуттар а догӀун, маж хаза догӀун духар, цхьа бусалба таг ду, гуттар а чӀогӀа догӀун бусалба таг духаре вирзина дуй. ТӀаккха маж, дег там, иштта тӀедоьхна духар гуттар а чӀогӀа догӀун, иштта шен цхьа кеп ю цхьанна. ХӀинца и шиъ тип олу-кх вай, тип, тайп, вай нохчийн дош тӀера дуй те, амма аьлча хӀун ца, и шиъ кеп ю оцу адамийн. Дов дехьа йистехь, иштта цхьана тайпана ойла йолуш болу нах хӀокхахь берш вай цхьана юккъе, цхьана хӀуманна тӀе а гулделла. Вай мелла а алсам вай цхьа лелош долу хӀуманца, цхьа хӀума ца леладахь, хӀинца хьалхо муваххьидца дуьйцуш ойла еш Ӏара со. И налог луш цхьана хӀуманна агӀо цхьа нах обеспечивать беш ца хилча, цхьамма гӀертар бу аша хӀинццехь, цхьаъ охьавогӀуш, важа охьавогӀуш, цхьанна де духуш, вукхунна могушалла юхуш. Вай иштта хӀинца хӀо со хӀо хьолехь, иштта аьттонаш ма баций вайна юкъара догӀун нах. Иштта догӀун юкъара дӀахедийла, я малбелла, я кӀадбелла, я гайнаш, доьзалш дуьйцуш берал дац, цхьана агӀо хене вала дезар. И цхьа материальный вопрос вот этого материального, как бы, материальной подпитки дуй, вай цхьана а догӀун олигархашна дохкаделла ца хилча, вайна кхин хӀума кхочуш ца хилча, иштта цхьа оцу вопросаний хӀокху цхьа миччу хенахь муьлхха чӀагӀо хьовза тарлуш долчу хьолехь, чӀогӀа важный вопрос дара хӀокхахь меттах хьадина насчёт того, чтобы какой-то счёт, чтобы люди могли официально, иштта оцунах лаьцна хӀун эр дара, Джамбулат, цхьа а аьтто хуьлуш буй цунах, хьуна иштта цунах лаьцна иштта, наха 200 тысяч стага, например, цхьа хӀокхахь кхечу къаьмнийн Европехь болчерий хуьлу шайн цхьа обществош хуьлу, хьо оцу общество член ву-кх хьо оцу декъашхо. Оцу декъашхочунна цхьа шен номер, цхьа хӀума хуьлу цуьнан. ТӀаккха цо миччу хенахь цуьнан консультаци йо, цуьнан цхьа единоразовый цхьа гӀо а до цара. Шайн адвокаташ хуьлу церан общество балхана арабохе лелош, я нанять бой. Шайн цхьа болх лелабо, иштта оцу счётах кхин а цхьа, иштта оцу тайпана оцунах лаьцна цхьа а меттахдаьлла хӀума дуй, довзийташ ахь, Джамбулат. Вела, величун баркалла. АбдулгӀани, ахь им даьржина дийци ахь догӀна. Цкъа куц-кеп дийцина юха и финансовый вопрос тӀе вели хьо. И муха вовшах доьзна дара ши ахь оцу. Ас вовшах тасий хӀинца, дукха даржам бе ас бехк ма биллахь. Цхьа атта хаттар делча бехк бацара. Цхьа вай даьржина хиларе хьаьжча дуй, дехьара, сехьара берш, вай цхьана хорша а доьрзуш дуй, оцу МувахӀид ма-аллара. Вай цхьа счёт диллина, цхьана агӀо финансировать деш ца хилча, хьан бензин тоьар ма даций, тӀаккха кхечун цӀа цуьнан бара, цхьа счёт хьайиллина, нахана гӀо дан, цу тӀехь бан лерина цхьа болх буй, Хьан боху, кхетта хӀинца, боху, массо а адамий, вайна айхьа жоп ло хьайн хаттарна, и рицкъан гӀуллакх вайн нахана уггар лазаме гӀуллакх ду иза дона. Ӏедалх ца тешаш марзделла ду вай, хӀунда аьлча вайна тӀехь лаьттина Ӏедалш даимна а вайна зуламе, зене лаьттина ду. Уьш вай Ӏедалш хилла дац, уьш вайна тӀехийшина Ӏедалш хилла ду, тӀаккха Ӏедалех ца тешаш вай. ХӀинца хӀокху Европехь дехаш мел а оцу Ӏедале йолу кхечу кепара Ӏедал кеп хуьлий, жима кхета дуьйладелла вай адам дона. Делахь, хӀинца ахь юьйцу разные категории, цхьа барт хилла, цхьа финансирование йолуш, ахь аьлча и суна хӀинца хир долуш ца гоьгӀна суна. ХӀунда аьлча, вай пачхьалкх цкъа маьрша а яьккхина, оцу пачхьалкх чуьра хьан нахана вай тӀе Ӏаткъам ца бой, цхьаьна хорше ерзош ойла, массо а категориш ю ахь юьйцу, муьлхха бедар доьхнарг, муьлхха куц-кеп лелош верг, цхьана пачхьалкхан, цхьана национальни кхетам тӀехь вай адам хиллалца, иза пачхьалкхе бан де ницкъ кхочур долуш хӀума дац, кхузахь цхьана нахана кхетам а белла, цхьа нах эхь хетийтина, я кхетамца меттабахкийна ду цара. Иштта цхьа счёт диллина вай национальный, единый цхьа счёт йолуш, организованность йолуш, и хир ду бохург со тешаш хӀума дац иза. Де, эхь бехк бетта а даьлла, иштта Ӏийчам дуккха а беза там бу, ткъа цхьа хӀума лелада, цхьа, мила вара, Истамбул, цхьа хӀума дац вай иштта билгалдаьккхина. Абдулгъани, цига хиндерг хӀун ду, масала, хӀинца вай лелош дерг. ХӀокху вай цхьаъ болу ницкъан лелош долу агӀо нийсхеташ болу нах буй, цара гӀо деш, вон хир ю. Иза шуьйра хир яц иза. Иза ерриг дерриг къам чулоцуш национальный проект хир яц, хӀунда аьлча тахана, вай ойланаш яьржина ю. Цхьа кхин проект нийсхетачара оцу проектана гӀо дийр ду. Дукха хьолахь адам, цхьаьрриг цхьаъ дона, нийса а ца хеташ, со цхьанний хӀуманца бала а боцуш, шен доьзалний, шен кисний бен болх бийр болуш вац, я цхьанний метте хӀума лур долуш вац дона. И наха иштта дӀаяьккхина Делахь дош дацара бохуш, шайна оправданеш лоьхуш, иштта дӀалелар бу и нах дона. И ду кхунах хиндерг цкъачунна. Ӏедал ша хӀотта ма деза дӀа а хӀоьттина, оцу адамана, оцу Ӏедало дона, цхьа тӀехула чу дан дезаш ду цхьа дерг. Цхьа дерг Ӏедалега, цӀахь мохк маьрша баьлча, адамийн бухара хьалакхадо дезаш ду. Но кхуза аренца долу адамийн цхьа барт а хилла, дерриг а къам чу а лоцуш, цхьа проект финансирования ду, вай дӀахьур ю бохург, иза нереально ду аьлла, уверенно ву-кх со, Абдулла. Кхин цхьа последний, кхин а самый доцца дерг. Счёт хьайиллина а хӀума да дуй, я елла возможность, бакъо, йо, и кхайкхая тӀаккха шен дов, цхьаъ ша Дала лиънарг хир цунах. И дуй? Счёт ю, счёт ю, массо а хӀума ю. Чу Ӏенаш хӀума яц, тӀе дӀа дац баьхча дайна. Итт рицкъ делира бохуш, цхьа забар ма яра дона. Ахча дац, рицкъ дац. Иза даим йолу проблема ю иза, васан хьолехь почти массеран хилла проблема ю иза. И проблемаш йолчу хӀара вай арадаьккхинарг дӀадуллучу заман чохь хир дац. ТӀаккха хӀуманна тахана кхечу нах ма буй, бехке яцахь, таронаш йолуш нах бу. Адамо хӀораммо а ша-шега дала дезаш хаттар, ша-шена лаха дезаш жоп ду иза дона. Адамийн шен кхетамца бен кхузахь вай тахана налоглахь ву пачхьалкхан система яц, вай налоговый система яц, система принуждения яц дона. Кхуза адамо шен кхетамехь, шен лаамехь бен хила йиш йолуш хӀума дац хӀара дона. Цундела адамийн кхетам, самосознание оха гӀазкхаша дона. Делахь ваха лелаш дерг хӀун ду те? Со рицкъ доккхуш лелаш хилча, кхана хӀокху соьх а, сан доьзалех, хӀокху аренца болу нохчех хӀотталун дерг, кхана а вай мохк цӀа берзо безаш, еш йолу ойла, и къахьоьгун берг бохуш, оцу хӀуманна ша кхеташ хила веза, стаг цхьа хӀума дан шена дагадеанехь дона. Иза таро йолуш валахь гуттар а дика ду, и таро йолуш вацахь а, Делахь сан хьакъ ду-кх хӀокху юкъахь хила дезаш. СМИГ олу хӀокху французаша баттахь дона, минимальная заработная плата ю-кх иза стаг хене валлалц луш йолу. И 1200 евро ду иза кхузахь дона. Кхечу махкашкахь кхин хила там бу иза. ВаллахӀи дона, шен къоман саготтарг ву, оцу СМИГ тӀера лур ма ду цо сагӀа дона. Дала деза меттиг карор ю цунна, ша дала дезий хуур ду цунна, цхьаммо тӀаьхьа а ваьлла цуьнга. Налоговый инспекторш кера тӀехьа а ца беш дона. Иштта бен кхунах гӀуллакх хир долуш дац. Дела реза хуьлда, Джабулат, Муваххьид, Дела реза хуьлда, со аьлла вега. Аллах реза хуьлда. Вистхила. Ассаламу алайкум. Абдулгани, ахь бохург, цунах вообще гӀуллакх ду аьлла сан хета. Вай буьйцуш болу тӀом буй, вай дечу долу гераш ду йоккха чохь, инзаре хӀума ду. Вай Ӏедал дижина дац. Вай беш болу чохь тӀом буй, тахана ахь шот хьа а еллина. Вай цу шот тӀе мел къоьстича цхьа наха ахча кхийса буьйлалахь, веллахь, хӀорш опасный нах бу, кху меттехь цхьа хӀума хиллина дац. Тоьхна цара шот дӀакъовлур ю, шайга дӀакъовлур ю. Дукха гена ду вай цу хӀуманна. Вай кхин хьуна нагахь санна баккъалла а цхьа чӀогӀа хьо гӀо дан лууш валахь, хьайна юххерча ахча гул а дай, хьалалахь дай, хӀорш вовшахкхетча, и дӀа а вай, аццара и дӀакъовлахь, и гӀуллакх догӀун царна, цхьа шот хьаеллар, дукха гена бу цунна. Иза нахана юкъахь лелаш хӀума ду шуна, вежарий, и шот хьайиллина, шен цхьа лелош цхьа хӀума далахь шен. Тем более, къоман гӀуллакх яц лелаш бу шен Булат, мен постоянно дӀай-схьай лелаш ву иза, тӀаккха нахана юкъахь. Цуьнан вай обязанность ю-кх вайгахь дуьйцу цуьнан поддержка. Цхьа жимма вай лично коьртаца. Цуьнан и дӀалеладайта дуй, цуьнан аьтто хилийта дуй, и леладай. Ма хаьа суна. Вай кхин къам санна ойланаш йолуш къам ма дац вай. Вай ойланаш, вай къамел а, вай ма хаьа, вай хӀун дуьйцу. Цундела бах ас, просто вай бизнес яц, хетал цхьа шот хьайиллина, хьан бизнес кхе, йоьхки, ийци, тӀекхоьсси, и ма дац и. Хьо къоман цӀарах, да, къоман цӀарах цхьаболчара йоьллур ю, вай цу къоман цӀарах елла вай цхьа а йоьхкий дац вай. Цхьана урс туху, вукхунна герз туху, вукхунна эккхуьйту, и ду-кх вайгара хьадолуш дерг. Цхьа дика чӀагӀо хьагайта ма дезий вай. ЖТР ву и вистхилларг дона. Делахь, и тӀаьхьара аьлларг дац, оцунна тӀе тӀе лаьара суна. И вайгара цхьа кхин хьуьнарш вай алсам гайта долалу Европехь, вай хьал дукха хийцалур ду шуна. И дан хала а дац иза дона, хӀунда аьлча цхьа коллективно хьега дезаш къа дац иза, вайга и дика хьуьнарш гайта, частном порядке къахьегча далуш хӀума ду иза, амма къахьоьгуш берш шайн кхетам буй хьуна, кху яра дона, бои без правил дона. Цу тӀера дӀа а яьлла, кху яра цуьнан цӀе дона. Цхьа кхо элп ма алара цунах дона, кху яра цхьана цӀе яьккхинаш дона. UFC. ХӀа, да, и UFC иш Ӏадайитан дона. Цхьа жима шен кхетам бу, шен ойла цхьа кхе, ас къахьега меттиг мичахь бу аьлла. Жима и ойла вай карчайо, тӀаккха хӀора стагана шен къахьегамца, хӀокху Европехь вай нохчех болу кхетам, хӀокху нохчех йолу ойла, вайгара кхин хьуьнарш дуй, вайгахь ду шуна уьш дона. Вай къомехь хаза нехан санна потенциал йоккха ю, вай цхьа, мо эр дона, генетически дона, цхьа измотанный, генетически цхьа исчерпанный къам дац вай, иштта хуьлуш ду и тайпа къаьмнаш. Замано вахтеш дац. Вай хӀинца хаза нехан санна дика генетика йолуш къам ду вай. Вай цхьа жима ойла тӀеерзича дона, муьлхха а я Ӏилманца, я говзаллица, говзалш ма ю шорта дона, Ӏилма доцург. Уьш вай Ӏама а еш, вай цигахь цхьа хьуьнарш гайтахь, цхьа хьалхенаш яхахь дона. Вайгара цхьа дона, дика жамӀаш хьакахь дона, вайх ойла хийцур йолуш йолу дуьненан, вай йолу, вай хоьттина долу сурт кхечу кепара хӀуттур ду, тӀаккха отношени кхин хир ю вайга дона. И хӀума цхьа суна ца а дона, со дуьххьара вац, хӀара дуьйцуш верг я ЖТР вац дуьххьара, я тӀаьххьара дац вай дона. Дийцам дуьйцу вай иза, и цхьана агӀор и меттах даьлла. Вай кегийчу наха юкъахь и хьал хийцадалийта дона. Цхьа дина дона, цхьа ойла еш хӀума ду-кх иза дона. Просто дийцарх цунна хӀума ца хуьлу хаьа вай. Дийцам дуьйцу вай. ХӀун дан деза-м хаьара суна дона, цхьа масал гайта дезара. Иза аша юьйцучул и UFC, уьш цигахь цхьа масалш гича, хьажахь кхузахь-м копейка яккха, копейка ма ю вай тахана. Ориентир дац дона. Делахь цхьа энтузиастчера ю уьш цхьа. ТӀаьхьарчера ю ориентираш, мохк юхаберзо цӀахь. Хьалхо чӀогӀа дукха хьолахь дона, и дешёвый патриотизми, копейки ю дона, ориентир дац. ТӀаккха серьёзный йолу патриотизм, и цхьана хӀуманна тӀехь обоснованно хуьлуш ю. Нохчийчохь массо а хьалхара дӀасадаха веза хьо, охьатаӀа веза моьттуш, и дешёвый патриотизм ю иза дона. Цхьа цхьанне хьалхара охьатаьӀар вац, дӀабаханчеран къонахчаллин тӀехь гена а гӀур вац хьо дона, хьайгахь хьо лела ма веза, лела хууш вацахь дона, хьо нохчи вара аьлла. Оцу хӀуманаш тӀехь дукха прогорать дина кхуза аренца вайн наха дона. Шегара гайта дезаш ду и оьздангалла, гӀиллакх, гӀуллакх дона, тӀаккха хуьлу и сий, лелар, вайн хьалха некъ битар. А вуьшта дона, и масалш оцу спортехь санна, цхьана кхечу хӀуманна тӀехь къа а хьегна, цхьамма-шимма успех гайтарх дона, и масал дӀагурх, тӀаккха ориентираш хир яра кегийчу нехан. Дийцар кӀезиг ду, хӀинца сачӀор эр ду-кх вай. Кхуза хьабогӀучу хенахь дона, 35-ра, 40 шаре боьлхуш нах буй, цаьрга шайн кхетам, шайн дахар дукха хийцало дац кхузахь аренца. Амма кхуза хьабогӀучу хенахь 20 шо хилларш, 25 шо хилларш, уьш уже тахана кога хӀиттина, цхьа жимма кхузара хьал девзина, кхузара хьолехь цхьа результаташ гойтуш хила безаш бара уьш дона. Спорт йоцучуьнгахь а дона. Вай тахана яц и тайпа яккхий результаташ. Цундела отношение иштта ю вайга. Иза церан упущение ю, оцу чуьра упущение ю иза дона. Тахана цхьа гӀарттаьлла гӀо махкахь дона, цхьа хьажа а хьаьжна, дӀаса а хьаьжна кхузахь шайна. Шорта пайданаш бу кхузахь дона, кхузара доккхург хьадаьккхина, шайгара цхьа результаташ гайтина, цхьа успехаш достичь дина хила везаш дара и чӀогӀа дона. Тахана тӀехь дац иза дона, цхьамма-шимма гойту дона, адам цу агӀор дӀататталур ду. И масалш ду цига гайта дезаш дона. Что и цу агӀор къахьегалой, цу агӀор пайда баккхалой, шена а баккхало, шен нахана а баккхало аьлла, и масалш ду гайта дезаш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массеран буьйса дика хуьлда, массо а марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум салам. Хаттар луш цхьа а вац, ас цхьа ладугӀуш Ӏаш цхьа хаттар кхолладелла Джабулате хаттар лур дара. Ло ахьа, чужой. Дела реза хуьлда. Чужой, вистхила, вистхила, хьан хаттар де. Джамбулат, вай Сибрех дуьйна вай цӀа маца догӀуьйтур ду те? Вай мохк паргӀат маца бер бу те бохуш схьадаьхкина вай, юха хӀара дуьххьара тӀом бела вай, и тӀом дӀабаьлча хӀоло тӀом бела вай, вай хӀокху хене кхаччалц вай схьадогӀуш ду, вай мохк схьа маца боккхур бу, мохк схьа паргӀат маца бер бу, паргӀат боккхур бу, къахьоьгур ду вай бохуш. Цхьа билгалдаьккхина хӀума да дац те, хӀокху хенахь хир ду-кх аьлла, хӀокху дийнахь арадевр ду-кх вай, хӀокху дийнахь хӀара дийр ду-кх вай аьлла, хуьлий цхьа? Годами иштта буур долуш ду хӀара поколение, поколение, хуьлий иштта схьабоккхур бу, иштта къахьоьгуш ду вай, къахьоьгуш ду вай бохуш, хуьлий иштта? Чужой, ахь бохург, вай и цӀа дахаре са ца туьйсуш кхузахь цхьа лело деза бохург ду хьан, я и цӀа гӀур ду бохучух хӀума дуй хьуна боху хаттар ду хьан иза, ахь кхетадича дона тӀаккха. Ас хӀун ала деза хуур дара суна. Да, и цӀа дахана цӀахь цхьалхо ер йолуш ю, или хӀокхахь Ӏа а Ӏаш, вай цхьалхо ер йолуш ю, и цу хӀуманна боху. Цунна вайна дино делла жоп ма ду дона, хьо кхана лийр валахь тахана буьртиг дӀабогӀу аьлла дона. Вай кхузахь йоккха хан, вай мел йоккхур ю, АллахӀ Дела волчунна ца хаьа дона, кхузахь ша йоккхуш йолу хан максимально кхузара пайда хьаоьцуш, Сибрех даханчу хенахь а хилла-кх иза дона. Вай хӀинца чӀогӀа цӀа гӀур ду бохуш хьуна, мацалла белла, гӀахь гӀур ду, ца гӀахь дона, цхьаъ яа еза аьлла, буьртиг дӀабоьхнарг хене ваьлла. Кхузахь долчу хӀуманах тӀекхета беза аьлла хета суна дона. ХӀорта дац тӀекхетча шайга далуш дерг дан деза. Къаьсттина кегийрхошна церан ойла вайниг санна цхьа Ӏевдина хуьлуш яц кегийрхойн ойла. Вай ойла Ӏевдинарг, и цӀахь хилларг, цӀахь лелларг, цӀахь хилла болу тӀом, гина болу бохамаш цара вай чкъуран ойла Ӏевдина ю. Ойла маьрша а йолуш, ойла Ӏовдаза шен цхьа тахана хӀокхуьнан кхузахь дерг дӀаса а хьаьжча, кхунах долчу цхьа пайда эца хуур болуш хила безаш бара вай кегийрхой. Ну, суна цхьа даккхий, цхьа результаташ ца го суна. Уьш вайга ла а доьгӀуш, вай сингаттамаш, вай баланаш вайга ла а доьгӀуш, иштта вай санна хьабохуш бу уьш а дона. Цхьана агӀор дика ду царна и баланаш, и хӀумаш хезна хууш дона, и царна диц ца далийта, хӀунда аьлча кхана цӀа баха ойла хир яцара церан. Амма вай и дуьйцу заман чохь шу кхузахь ду шуна, аша кхузахь ду хьуна, кхузара хӀума довза деза шуна. Ӏамо дезаш хӀума ду, кхузара боккха пайда хьабаккха безаш хӀума болуш. И цхьа жимма и воспитательный элемент юкъахь, и элемент хила езаш яра вай догӀун. Вуьшта цхьа хӀума ду, хӀинца хӀара вай чкъор дӀахедакх догӀун, хӀара хӀума дагадогӀуш долу, хӀунах, оцу хиллачух догӀун, лаьллачух хилларг дуй, цунна зе-пайда а дуста а хуур долуша. ХӀара вай чкъор дӀахадахь, юханехьа кестнах вай мохк маьрша бер бац шуна. ХӀара вай чкъор дӀахадале вай цхьана агӀор тӀетовжа бертахой эр ду-кх вай, союзникаш карабина. Оцарна вай и мохк маьрша балар дуьненна пайдехь дуй гайтина, и гайта а хиъна. Цаьргара гӀоьнца цхьана агӀор я вешан хьуьнарца, я дуьненан хьал хийцаларца муха бахьана хилла хӀара чкъор цӀа а дирзина, хӀокху чкъуро хӀума дӀадоладахь, вай шанс ю и пачхьалкх денъян. ХӀара чкъор хедакх юха тӀекхуьучу чкъуро, юха вай динна гӀалаташ деш. ХӀокхул хьалха массуьтта затесса вай и го догӀун. И къахьегна чкъор шайн гӀалаташ тӀехь догӀун, юханехьа и гӀалаташ нисдина, и шаьш болийна болх чекхбаккха ца кхуьуш, уьш дӀабоьлхуш, царна тӀебогӀучара юха иза гӀалаташ деш, юха иштта цхьа го тосуш, массуьтта го тесса вай къомо. Цундела вай тахана чӀогӀа Ӏалашо хила еза, ваьш дийна долччигара догӀун, и ваьш долийна долу, ваьш кегий долчу заманчохь, 20 шо хьалха вай долийна долу гӀуллакх дуй, и чекхдаккха. ЧӀогӀа ният хила деза вай, тӀаккха и ният хилар тоьаш ма дац, хьо чу дӀа а вижина, Дала мукъ лахь, сан ният ду, сан цӀа оьзур ву бохуш Ӏача хьуна Дала хьан аьтто беш бац цу тӀехь. ХӀора шега хаттар дан дезаш ду, оцу цӀа верзам лаьара суна, и ният а ду сан, и сайн ният кхочуш хилийта, ас хӀун дина тахана, селхана хӀун дира ас, томара хӀун дира ас, кхана хӀун дан дагахь ву со. И цхьа кӀеззиг хӀума хилчий бен ма дац иза, цу новкъахь хилчахь и хӀума. И цӀа йоьду некъ буй, цӀа боьду некъ буй, цу Ӏалашонан тӀехь долу. И некъ хьуна бовзахь, цу новкъахь долу хьуна кегий цхьа гӀулчаш евзар ю хьуна, кегий шагаш евзар ю хьуна. Ткъа хӀора денна ахь цхьа кӀеззиг цхьа ког боккхуш хилча, хьо герга воьдуш ву оцу цӀенна. Ткъа вай тахана и хьайбанаш санна догӀуна, напха даккхарий, и шен бага а, доьзал бага а напха кхоьссина, дӀавуьжучохь догӀуна, тӀаккха вай цӀа гӀур дац догӀуна. Я цхьаммо ваьш цӀа дуьгур ду моттахь, чӀогӀа галдоьлла, вай цхьаммо цӀа а дуьгур дац. Цу меттехь вай хӀокхарна дацо догӀуна, дика белхалой ду вай. Немцошна а ду, французашна а ду, ингалсхошна а ду, массарна а ду-кх вай. ХӀокхарна вай и бахьанехь тӀелаьцна а ду-кх кхуза догӀуна. Рабочие руки, и ду кхарна оьшург. Вай цхьаммо цӀа дуьгур долуш дац шуна. Вай вешан хӀора денна, ас тахана хӀун дина, хӀара вай нохчийн къам цӀа дерза а, нохчийн пачхьалкх юхаерза а, и хӀума герга дала дан, ас тахана хӀун дина аьлла, ойла еш стаг вацахь, хӀора а тахана хӀара хабар дуьйцуш берш буй, хӀокху чу хуьйшуш хабарш ма дуьйцу вай цхьаьна а. Цхьа кӀеззиг хӀума хила йиш йолуш ду иза догӀуна, даккхий хӀумаш вайга дацало догӀуна. Ну, кӀеззиг дерг ас тахана ца динехь, селхана а ца динехь, стомара а ца динехь, кхана дан догӀуна кечвелла а вацахь, тӀаккха вай хӀун деш ду? Дала иштта хуьйцуш ма дац вай хьалха, Дала Ша ма боху Къуръан чохь, субхьанаху ва таӀала, Ша шу хьалха хуьйцуш дац, ас шаьш и хьалха хӀитталц догӀуна, шаьш и хуьйцу агӀо, цхьа бахьанаш леладаллалц догӀуна. Суна и го вай проблема догӀуна. Иштта Ӏаш ду вай догӀуна. ТӀаккха цхьа бахьанаш хӀорангахь хила деза. Масалан, соьга хӀара далур ду аьлла стаг, цхьа шен Ӏалашо хьа а лаьцна, цхьа я вай нохчийн имидж хийца къахьоьгуш ву иза, я шена цхьа Ӏилма Ӏамош ву иза, кхана вайн пайденна хир долу, я араваьлла общественно-политический болх беш ву иза догӀуна, я кхузахь вай нохчашна тӀехуьттуш долу догӀуна, цхьа бала шен кӀузачул дӀаузуш догӀуна, юридический помощь, я кхин, я цхьа дукха ду и белхаш, дац хӀинца со дагардина вер а воцуш догӀуна. ХӀора стага ойла йича догӀуна, цунна карор ду и ша мичахь шега къахьегалур дара. Шегахь йолу говзаллица, шегахь долу хьуьнарца шега хӀун далур дара. Я хӀора Ӏаш долу цхьа адамаш дукха Ӏаш ярташ ма ю, гӀаланаш ма ю вай кхуза Европехь. И Вена ю, Страсбург ю, Ницца ю, Париж ю, тӀаккха Бельгехь догӀуна, Льеж, Вивье, Антверпен, нохчий дукха Ӏаш, Гент, дукха меттигаш ма ю вай адам алсам гулделла. Оцу гӀаланашкахь тӀе а доьлхуш, дистхуьлуш, дага а довлуш, вайга хӀун далур дара? Вай хӀун дича герга догӀур ду и де? Вай кхуза дахлахь догӀу, вай тӀаьхьалонна хӀун дуьтур ду вай бохуш, цхьа И тайпа активность яц, и вай нохчийн къомехь йоцуш ю-кх иза дохьуна. Юьхьанца ма царна оправданеш лохура ас дохьуна. ХӀинца хьадаьхкина а дац, адаптироваться дина а дац. Кехат доцуш бу цхьаберш. ХӀинца дукха болчеран кехаташ ду, адаптироваться дина, меттанаш Ӏемма, белханаш кхиттина, машенаш эцна, цхьаболчара цӀенош дина, массо а хӀума хилла дохьуна. Амма вай хьалха хиллачул а кхин а охьаяьлла вай активность дохьуна. Хьалха алсамо вовшах кхетара вай, алсамо вовшах тӀедоьлхура вай, алсамо сагатдора вай дохьуна. ТӀаьхьа-тӀаьхьа дохьуна вай хӀара вукху мел хӀума марсадала дезаш ду вай хӀара. Эшаме доьдуш ду дохьуна, вай набарш кхеташ ю. Хьо цхьа гӀенах санна лаам лаьара вайна цӀа дерза дохьуна, амма и цӀа дахийта вай. ХӀора цхьаъ хьаваьккхина ша-ша ойла еза-кх шена дохьуна. И нахана гайта а дац, и кхин а дац, и цунний Даллний юкъахь ду иза, ша-шена ойла еза-кх хӀораммо а дохьуна. ХӀун деш ву ша вай цӀа дерзар герга дахийта вай къам дохьуна. Иштта го суна хӀума дерг. Дела реза хила, Джамбулат, чӀогӀа кхетам болуш, сан хаттарна жоп делла, со реза ву, Дела реза хила. Делахь а ахь хьан дешнаш юкъахь ладугӀуш Ӏаммара со эца, и сайн хаттар кхолладелчий, все равно иза цхьацца долу ахь дуьйцуш долу хӀуманна юкъахь сан хаттарна жоп карадора суна, делахь а сайн хаттар кхолладелла дела, и хаттар хатта лууш дела, хаьттара ас. Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла, Дала аьтту бойла, Дала барт цхьаъ бойла вай. Амин. Массо а бусалбачу нехан Дала аьтту бойла шен ниятехь хьаьжжина. Именно хӀинца кхин цхьа хаттар ду сан, Джамбулат, хьоьга дац, массаьрга а хӀокху общество чохь болчаьрга ду хӀара. Тахана долу хьал. Со тӀеӀоттало сайн бакъ волчу хан хӀо телефон тӀехь хуьлу со, интернет чохь хуьлу со, дӀаса кегош. Цхьа программа ю, TikTok олуш, иза ю, тӀаккха цхьа Bigo ю, и программа ю. И чохь вай къоман зудабераш бу инзаре нахала буьйлуш. ТӀаккха цаьрга терра богу санна нахала буьйлуш вай къоман кегий нах бу. Оьзда юлла йоца вовшах дӀаюьйцуш, схьаюьйцуш, хӀара олуш, вужа олуш. ТӀаккха ицу гӀуртӀа юккъе кхоьллина цхьа канал санна ю хӀо чохь, хӀо Telegram чохь. Къоман кхел аьлла. И къоман кхел аьлла кхоьллина йолу и канал, цо вай нахала бевлла болу, ара мировом континенте вай нахала бевлла болу, вай зудабераший, вай божарша деш долу къамелаш, кхуьйсуш йолу суьрташ ерг, дӀаерг, схьаерг, и чу кхуьйсуш, и чу гӀазкхаша дӀаса комментареш еш латташ хьал ду вай хӀинца хӀо чохь, хӀо интернет дӀадоьдуш, вежарий. И цу хӀуманна тӀехь хӀун аьлла хета шуна, и хӀун далур ду аьлла? Нагахь санна ас сайна хӀума далур ду ца боху шуна, нагахь санна аша и хӀума къахьоьгуш хӀума далахь, со шуна декъа вогӀу шуна, аса къахьоьгу шуна, шуьций цхьабосса. Сан хаттар дӀадаьлла шуна, со ваьлла шуна, вежарий, Дела реза хуьлда. Алла реза вайна массарна а хийла. Джамбулат, шу цхьа а вистхилий шу цига? Цу алчунна. Ваши конец, бисмилла, ца кхийтира цо. МувахӀид, цо вежарий аьлла, массаьрга делла хаттар ду иза, ладийша, оцу хаттар делла, гӀоле жоьпаш долуш. Нах кху чохь хир бу аьлла хета суна, ас цхьа хӀума эр ду. И вай хьажало, вай веша а яржо, тӀаккха вайна тӀехь болх беш, вай мостагӀий бу цхьа шеко йоцуш, вайн къам ду, Ӏоьрзадаккха, сийсаздаккха ду. Иза шолгӀа тӀом баьллачу хенахь, хӀинца ма Соловьёв бохуш ву, хьалха мила вара дона цара. Цхьа мекхаш долуш, цхьа яьсса мерах дона, Шемал чолгӀича кхераелла дона. Шен чуьра кхайкхина бохуш, хӀун яра цуьнца цхьаьна дагадогӀу шуна. Иза вара кхуза, нохчийн къам, цкъа а ца хилла, хӀумаш юкъадевлла вайн юкъахь, хьалхалера къам дӀагӀур дац иза, сийсаздаьлла и къам, церан зударий сийсазбевлла бохуш, иштта цхьа хабарш йийцара цо. Цу хабаро гойтура, иза цу гӀазкхийн программа ю вайна тӀехь еш долу. Тахана и программаш вайна тӀехь болх беш ю. Царна еза дуьхьало, иза хӀокху мехкашкахь догӀун, кху мехкан законашца е езаш ю уггар хьалха догӀун. Иштта ца йича, вай са ца йо, вай юханех кхин тӀе вайн зе до вай. ТӀаккха ша цхьа хала-хала чолхе хаттар ду, шен луучо цунна жоп лор-кх. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вистхуьлуш Рамзан ву вац. Сайн кхетам берг эр ду ас, бакъдолуш. Оцу канал чохь дукха хилла со. ВаллахӀи, дукха хьехарш дина ас цу чу дуй. Айса цхьацца дешан волу ваша чувалош. Мархи бутт болабелчхьаний, тавхьид хьоьхуш, хӀора буьйсанна урок, канал латош, эфир латош, тавхьид хьоьхуш, урокаш луш а, хӀинца ши-кхо де бен дац и болх сацабина. Ялх адамалла а совдаьлла дац шина баттахь тавхьид хьоьхуш урокашкахь адам, ялх адам. Кхоъ, виъ тхо вара, масалан, тхо девзаш долу вежарий. Цхьана чу волуш. Амма шиъ хийра адам, тхуна ца девзаш адам, шиъ я кхоъ кхин хуьлуш дацара оцу канал чохь чудогӀу ладугӀуш. ТӀаккха соьга хеттача, тахана я цу нахана, я цу нахана, оцу валелаш болчу нахана вай дан хӀума ду аьлла ца хета суна. Оцу Джамбулатца ма-баххара я дуьхьал кху динчу къамелехь цхьацца хӀуманна, цхьацца цо аьлларг хьаэцча. Тахана вай керахь мохк а ца хилча, я вай керахь Ӏедал а ца хилча, вай керахь ницкъ а ца хилча, вай дуьне мел ду даьржина Ӏаш а хилча, цу тӀехула я вайна юкъахь барт а ца хилча, я вай вовшийн дезаш а ца хилча, вайга тахана окху аренца а баьхкина, окху аренцахь харцахь лелаш болу, я галбевлла болу зударий, я божарий, вайга уьш сецалур бу бохург суна бакъ ца хета бакъдолуш. Уггар тӀехдаьккхина дича хьехар дар, кхайкхамаш бар, масала, воккхачо хьехам беш, дешанчо хьехам беш, шена хуучо хьехам беш, и хӀума хьарам дуй. ТӀаккха АллахӀера цу хӀуманах болуш болу кхерам царна гучубоккхуш хилар. ТӀаккха иштта оцу агӀор, иштта и дар бен кхин цхьа а пайда ца хета, пайда ца го суна цигахь. ХӀунда аьлча тахана харцахь лелаш хилча хӀун дийр ду вай? Масалан, дика ду, зуда ю харцахь лелаш, хӀун дийр ду аьлла, тӀе а вахана, летар ву хьо зудчух, нехан зудчух, примерно боху ас. Хьо леташ хӀун деш ву хьо, я нийса кхел еш ву хьо цуьнан, я саг ву харцахь лелаш, видеош йохуш, вай дика ду ца баха иза. Боьхалла ю яржош, валлахӀи, и боьхалла ю яржош. Просто хьо цецваьлла ца валлала, Джамбулат. Хьуна мер дукха хӀума гуш хир дац, хьо занят ву дукха хӀуманна. ВаллахӀи, просто хьайна хӀара дерриге гича хьо цецвер волуш, инзарвер волуш хӀума ду. Оцу программаш чохь дӀадоьдуш дерг. Хьо цхьа диканиг дерг, пайдехь дерг хьо ала волавелча, хӀора буьйсанна охьа а ховший, вежарий, хӀора буьйсанна охьа а ховший, 40 шо, 50 шо долуш болу кегий нах, ала ца лаьа суна бакъдолуш, кегий нах, амма ахь цхьа хӀума дӀа аьлча, цхьа гӀеххьачул кхета а кхета. 40 шо, 50 шо долу нах охьа а ховший, прямой эфир йой, шайн эфир латайой, шайн яххьаш яц иштта чу эрзайой. Нехан зудабераш царна шиъ даьлча, кхоъ даьлча, диъ даьлча, сатосуш, валлахӀи, ламаз хенахь, я ламаз дар доцуш, цхьа хӀума доцуш, иштта Ӏаш бу и нах буй. Цу нахана соьга хеттача, массаьрга а делла долу дела, сайн кхетам берг эйла ас аьлла дагахь, иштта аьлла ду шуна ас, делахь сайн кхетам нийса бу бохург дац, со нийса ца хила мега, со нийса хила мега, ну суна цигахьа вайга цхьа а дарба далур ду аьлла ца хета, хьехарал совдаьккхина. Пока вай керахьа, вай махка вай юха а дирзина, вай дола дан вай дуьлзаллалц. АллахӀ реза хуьлда шуна, дика тема ю поднять йина, иншаллахӀ, оцу хӀуманна тӀе ойла йина, вайн йолу дальше ресурсаш информационный. Оцу тӀе болх бийр бу вай, иншаллахӀ. Шу кхин хаттар дац, ас Джамбулатага цхьа хаттар дийр дара, хӀо Джамбулат. ХӀинца тахана, Хаттар де, тӀаккха кхин цхьа важный хаттар дацахь, тахана хьуна жоп дала кху чуьра аравер ву со, хан ял хан ю, хан Ӏуьйранна цхьацца гӀуллакх дара сан долу. ХӀа, дика ду тӀаккха, Джамбулат, хьайн гӀуллакхе хьаша стаг дар паргӀат Ӏе. ТӀаккха, иншаллахӀ, хьо паргӀат волуш кхин вай дистхир ду хьо цунах. ХӀа, ву, хьан хатта, хьан хаттар гу, дуьхьал бара ас, хатта долийна вара сан хатта ду. Сан хаттар муха дара ас тахана, ас Бельги чу ма кхаьчна, Бельги елара ас, хӀун ю ас, юха а олу ас, ас Бельги. ХӀунда аьлча гӀазкхаша ас шайн дозалла, гӀазкхи бац цигара ас. Свободная Россия бохуш яц, уьш дехьа а бовла уже, шас Украине. ГӀазкхи махка чу а бахана уже цига гӀуллакх деш, шайн хӀума хьадерзош ма буй. Джамбулат, тӀаккха хӀунда аьлча уьш понемножку уьш тӀаккха къа а хьегош дӀаболхахь. ТӀаккха дехьа-сехьа йолу краяш, ас Москвас отказаться дер ду аьлла хатий хьуна, я муха хета хьуна ас долу хьал, хӀунда примерно окраинашца, я Кавказаш иштта йолу, шайн цхьа определённый территори хьа а лаьцна, вовшахчарна, короче, финансироваться деш, Белгород меттигаш йийца хьуна ас. Иштта къастам хир буй теша церан аьлла? Мувахьид, гӀазкхаша, шайн ницкъ а кхочуш цхьанна хӀуманех отказаться дийр дац хьуна, шайгара хьаяьккхинарг юхаяккхуш лата а летар бу хьуна шайн ницкъ кхачахь. Ницкъ хаьдда, кхин шайга къовсийла хьа ца яккхалуш меттиг бен цара. Леттачу тӀамца шайга удержать ца йолуш, хьа ца яккхалуш, караръяллехь, юха хьа ца яккхалуш йисана меттиг ю бен, и цара дӀахоьцур йолуш яц хьуна. Иза иштта цхьа боьха Ӏедал ду иза, боьха къам ду иза. Вайна, бӀешерашкахь ду хьуна церан политика, церан амалш гуш ю вайна. Иштта хьуна, хӀара нах хӀинца дӀахецна карарбевлла аьлла, буьтур болуш цхьа финансер дӀахадийна, дӀабахий ца оьший аьлла, цхьа агӀонаш юьтур йолуш нах бац, тӀаккха къаьсттина вай Кавказ, Нохчийчоь, цара атта дӀахоьцур йолуш меттиг яц, шаьш бахьана болуш. И цара дӀа хӀунда ца хоьцу? Цунах эр ду ас сайн хетарг, цхьаболчара цигахь нефть ду, хьал дуьххьара тӀом баьллачу хенахь. Цигахь ду хьуна стратегический ду хьуна цхьа положение юй, дуккха версиш юьйцу наха ду хьуна. Но суна уггар нийса хеташ дерг, аса гӀазкхаша шаьш хьабохург хета суна нийса, цара дӀа хӀунда ца хоьцу иза. Цара бах, шаьш уггар дукха цӀий а Ӏовдина яьккхина меттиг ю иза, тхуна мехала ю иза ду хьуна. Цундела дӀахоьцур яц бах цара меттиг ду хьуна. Иза Ходорковскийс ду хьуна, цхьа дайша цӀий Ӏанош яьккхина меттиг ю иза, Нохчийчохь санна, цӀий Ӏанош яьккхина меттиг яц Россехь цхьа а меттиг ду хьуна. Царна действительно, царна еза ю иза ду хьуна. И вай мохк балахь, Дала вайн белла вай мохк иза балахь а, шаьш цу чу биллина болу мах беза хетах царна ду хьуна тӀаккха. Шайн ницкъ кхочуш цара вай дӀахоьцур дац, а вай ваьш ницкъ кхаца а кхочуш ду хьуна, царна кӀел ца дисахь хьовсур ду Дала мукъ лахь ду хьуна. Цундела вай махкахь болу къовсам, ахь тахана Украинера къовсамца буьстича, чӀогӀа башхалла йолуш бу. Вайна тӀехь хилларг дац цига тахана. И тӀом чӀогӀа луьра бу цигахь дӀабоьдуш берг. И мел луьра балахь а вайна тӀехь хилларг эттехь дац цигахь. Цундела вай лата сиха ду вай, Мувахьид, вай лата арадолчу заманчохь а, вайгахь кечам чӀогӀа ца хилахь а, вайца иштта цхьа забаре дӀадоьрзур долуш хӀума дац шуна церан латар. И леташ йолу момент юй, уггар вайна выгодно долчу хенахь хила езаш ю иза. Вайна тӀе хӀума а тоьхна кхин цкъа, вай чу сада а ца дуьтуш, кога хӀотта а ца дуьтуш, кхин цхьа бӀе, ши бӀе, кхо бӀе ду хьуна, шен мехкан дика къонах вахьа а этта, буха дисинчу къоман дог а диллина, хӀорш чу гӀоьртича и хӀума хир долуш дац, цара Ӏедал дисинделла аьлла, дог-ойла а йохуш, иштта хӀума дан йиш яц вай ду хьуна. ХӀинца ваьш деш дерг гӀазкхаша наверняка олу ду хьуна, наверняка дан дезар долуш ду вай цигахь ду хьуна. Цкъа тӀегӀоьртинчу хенахь ду хьуна, юха а гӀоьртур доцуш, арадаьккхинарг чекхдоккхур долуш, и чекхдаккха ницкъ кхочур бу аьлла цхьа чӀагӀо йолуш дан дезар ду ваьш деш дерг ду хьуна. Вайна и меттиг дӀахоьцур йолуш бац шуна и муьжге атта. Хьайн дика ду тӀаккха, Джабулат, хьуна АллахӀ реза хуьлда чу варна а, хьайн хан еарна а. ТӀаккха хьайн гӀуллакх де, паргӀат Ӏе, АллахӀ эхьто а бойла хьан, хьайн лелочунна, хьайн дешчунна. Тхайга далуш дерриг тхо, иншааллахӀ, хьуна накъостий, вежарий ду-кх хьуна хир. Муха, Дела реза хуьлда вай, ас и аларх, вайга кечам дика байта, вай ойла ду хьуна, хьол, муха дара и кица ду хьуна, надейся на лучшее, готовься к худшему олуш ду. Любой цхьа непредвиденный чолхе развитие ситуации вай иза цу хӀуманна ойланна хила дезаш ду вай ваьш цхьа додалле. ХӀунда аьлча вай долуш дерг массо а къоман хьакхалур долуш хӀума ду. Оцу къам юкъахь бераш ду, зударий бу, баккхий нах бу. ТӀемалочун кара герз эцна лелаш волчу тӀемалочунна иштта лазаме ца хуьлу и хӀума. Шен дегӀ Ӏалашдан хаьа цунна, мостагӀчунна зе алсам хуьлу, агӀо лаха хаьа цунна. Амма и хӀума ца хууш долу бераш, зударий, баккхийнаш, царна чӀогӀа лазаме хуьлу и хӀума догӀу. ХӀунда аьлча вай дӀадахана цхьа нехан махкахь дан дагахь ма дац и. Вай вешан махкахь, вай къоман юкъахь хир долуш ду и хӀума. ТӀаккха иштта хилча, оцу нахана и лазам ца хуьлу, кӀезиг хуьлу, и лазам ца хуьлуш-м хир дац иза. Цу нахана лазам кӀезиг хуьлу агӀо, и царна хила болу лазам эрна бовр боцу агӀо, вай долийнарг догӀу чекхдер долу агӀо, толам хир болу агӀо, вай уьзза йистина хила езаш ю вай догӀу. Кечам а чӀогӀа лерам бан безаш бу. ТӀаккха цхьадолу хӀума ахь татта дезаш хуьлу, цхьадерг догӀу ша-шен харцо долуш хуьлу, хьо Ӏад хилча догӀу. Ахь тетта ца оьшу. Цу хӀумане дика хьажа а, цунна дика хьесап даккха а хууш хила деза вай. И меттиг шен хин лаца езаш ю иза догӀу. И хьалха сихделла шен хенал хьалха дан дезаш дац иза. И хан тӀекхаьчча догӀу, и хан тӀехъялийтина, тӀаьхьадиса дезаш дац вай. Том шен хен хьабаьккхича мерза хуьлу, хен хьалха баьккхича муьста хуьлу, шен хен хьа ца баьккхича бахко дӀаболу догӀу. Иштта хӀума ду цигахь дерг а. Шен хан йовза езаш хӀума ду-кх иза доцца аьлча. ТӀаккха шуна Дела реза хуьлда, массарна а буьйса декъала йохийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Буьйса декъала йохийла. Абу Иман, марша вогӀийла хьо, сан ваша. Мувахьид, Муаз, Дела реза.